Olá pessoal, boa tarde, bom dia, boa noite. N ka sabe di undi nhos odja-m gosi li, mas oji sta li na sessão di live dipôs di teu tempu ka ten stadu ta ben live. Onti kontise un kuza ki N fla ma N ka podia fikaba kaladu. Oji N ben li ki pa N fala nha verdadi i partilha un bokadinhu di nhos ku nhos, né, sobri nha karta aberta pa organizadoras di Miss i Mister di Kabu Verdi. N ta da más un minutinhu pamodi nu konbina ora, uma ora, ki é pa pesoas ba ta entra, ka simé? Olá pesoal, olá, olá. Hum. Nhos seja tudu ben-vindu a nha karta abertu pa organizadoris di Miss, Misters di Kabu Verdi ou na Kabu Verdi, né? Pa kenha ki ka konxe-m, nha nomi é Sté. N partisipa nun Miss 3 anu atras, undi ki N ba reprezenta na Japon. I desdi la N ten un nó na garganta ki é pa N partilha ku mundu ki nunka, né, N ka txiga di faze-l pamodi, oh, ta bai forti. Dja bu konsigi pasa pa tudu kila, ka bu fadiga. Mas ami é ka un algen di xinta pa N odja injustisa ser fetu pa N fika di boka kaladu. Ok? Dja nu dura, né? Mudelus, miss ta sufri di boka kaladu. Nton oji é dia di N poi un basta na tudu kel disparati ki sa ta kontise li. Oras ki asuntu é. Beleza di Kabu Verdi, né? Pamodi óras ki é pa nu panha nos beleza pa nu poi la, nos tudu nu sta di mon unidu, nu sta nu sta ta parabeniza, nu sta li, mas kuzas ki ta pasa na background ningen ka kre sabe, ningen ka kre apoia abuzu emosional, né, ki algen ta pasa pur ditras, fomi ki algen ta pasa dentu di camp, ok? I onti foi komemoradu sigundu idison di Miss des Îles de Cap Verde, na Fransa. I foi kela, para alén di otus motivus di kandidatura di Miss di Kabu Verdi tanbe, ki é kel ki N partisipaba na el na 2022, dja sa ta kumesa otu bes i tudu anu é mesmu kuza di tudu minis ta ben pergunta-m kual é ki foi nha speriénsia, será ki es ta inskreve ô nau. Nton apartir di oji ka nhos pergunta-m más. Nhos ben na kel vídiu li, nhos ben oji. Oh, Sté, ki sapatu? Ah, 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 ah. Oh, Sté, don ki di. Não, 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 não. Sté, un bes tu diga na. Um. N ka kre sabe. Nhos sta diskulpa-m, má mi, Stephanie li, N ka ta reprezenta Kau Verdi na ninhun konkursu más na nha vida. Ok? Onti, sima N sa ta flaba, foi realizadu sigundu edison di Miss des Îles de Cabo Verde na Fransa, na undi ki mi N foi júri na primeru edison, pelu sinplis motivu di staba ta ser kel propaganda toda, mas kel Miss era pa kriaba un skola di enfermajen na Kabu Verdi. I dipôs di kel Miss la, nunka más N ka obi ta faladu di kel di kel skola di enfermajen li. É tristi, é tristi pamodi nos ki é primerus rainhas ki ten ki ta paga pa tudu kuza ki ta kontise. Pamodi organizason é novu, ka ten speriénsia, nu ta fika ku medu di pâpia pamodi bu ka sabe mo ki ta ben aseitadu pa povu ô é vistu komu un forma di ingratidon pa parti di organizason pamodi sin, bu ta da-nu un palku ki é pa nu subi na el, mas i dinheru ki nu invisti? I ténpu ki nu invisti i saúdi mental ki ta sai abaladu, né? Pa réstu di bu vida, ten algen ki ki ta fla, N ka krê sabe di misi nunka más, sinplismenti pamodi spiriensia misi ki foi fetu di un fórma eradu. Pa nhos ki sta li, sabe ma mi nunka N foi un algen di drama, mas tanbê mi é ka un algen di xinta di bóka kaladu óras ki N ta odja injustisas sima kel ki N odja onti ta for fetu, pa N xinta di bóka kaladu sen fla nada. Onti algen sta ta manda-m senas di mi si bra-bra-bra, N fla ok. Undi é Jasmine? Na undi primeru rainha? Poi la na komentariu, ningen. Ningen ka sta ta fla di Jasmine, nin ka sta ta odja Jasmine. Dja ma odja stories di Jasmine, Jasmine sta na praia. Modi ki bu ta faze un segundu, bu ta faze un segundu i misi i rainha ka sta la pa entrega koroa? Parti mas importanti. Ok? Tirandu kel dia di koroason na vida di un miss, é oras ki el ta divolve kel koroa pa tras pa organizason. Indipendentimenti di drama ki nhos tiver di djuntu, ok? Ki senpri baridu dibaxu di tapeti, pamodi kel kuza li é ka so oras ki asuntu é di miss. Dja nu ta kriadu si. Dja nu ten kel kultura di nu bari prublémas dibaxu tapeti. No, nu ben papia del li. Ok? Nu ben traze-l a tona, nu ben mostra ma mundu di Missy ma é ka sô glamour, ma é ka sô saltu, ma é ka sô poi makiajen, minis. Ok? Pamodi ser un Miss é mutu más di ki poi un koroa na kabésa ki é pa sta li ta da riba ku baxu ta tra fotu ku povu. I sima N fla, nos ki é primeru, sénpri nu ten ki ta leba kel tapa na bunda i ó, fika kaladinha. Má oji N fla, dja sta bon. Dja sta bon. I mi tendu realizadu ma Jasmine ka staba prezenti ki é pa intrega se koroa di volta, pamodi Jasmine larga skola, larga trabadju na Dinamarka, ki é pa ba staba la na Fransa pa konpitiba, i mi N staba la prezenti ta odja ku nhas proprius odju u kuan kel mininu la poi se kurason, alma i korpu tudu dentu di kel projetu la. Ok? Nton é ka justu pa na óra di ben intrega se koroa di volta, pa bu konvida mundu interu, influencers di mundu interu pa sta la prezenti i Jasmine ki karega bu koroa i Jasmine ki staba prezenti na tudu organizason, na tudu iventus ki bo bu konvidal pa e sta la pa reprezentau ku bu faixa di bu organizason ki karegal ton ben karegadu ki N ta fla nhos klaru ka tinha ningen otu algen la ki ta karegaba el sima e karega. Pa Jasmine ka staba la prezenti. É lamentável forma di ki organizadoris di Miss i Misters di ou na Kabu Verdi ten stadu ta konpiti ku rainhas. Nhos panha koroa nhos poi na nhos kabesa nhos ba reprezenta nhos nton. Pamodi sinplismenti foi mesmu kuza ki mi pasa pa el. I sima N fla nhos dja N ten 3 anu ku el kuza li guardadu na garganta N fla dja basta ok pamodi é un poka vergonha ki nhos ta sta na el. Nhos ka sa ta faze iventus mas ki é pa promove Kabu Verdi pamodi un misi é kuzê? Kuzê ki é un misi? Un misi é un meru beleza, né? Un meru intelijensia, un meru pesoa ki trabadja ardu ki é pa ser reprezentanti di kultura di kel país, di kel organizason. I Kabu Verdi, pelus vistus, Si kre so panha un algen poi korora na kabesa o nu ta odjau di li un anu. Pessoas dja N ba Xina, dja N ba Japon, diskulpa-m, dja N ba Japon, dja N ba Índia, dja N ba Filipinas, dja N ba Angola, koroa misis. So si ten algen na Kau Verdi ki pode fala nhos kuzê ki é misi, bai ti mi para. Ok? N ka sabe lê komentárius gósi li pamodi é tantus kuzas ki N tene pa N fla. Má si nhos tiver algun pergunta ô algun kuza ki nu krê pa nu dibati na fin, i N fla ma N ta sérba sinplismenti un 15, 10, 15 minutu di li na kel dizabafu ki N sta ta ben ten li ku nhos. Pamodi enkuantu un algen ka abri bóka pa pâpia, kes disparati li ta kontinua ta ripiti, ta kontinua pa réstu di vida i siklu ta kontinua. Óras ki bu sta faze un ivéntu ta promove ma é un ivéntu susial, un ivéntu karidáriu, un mínimu ki bu pode faze é volta pa tras pa Kau Verdi ba djuda koitadu. Pamodi klaru ki ivéntu ta ben ten más aderénsia óras ki bu fla, oh, é pa nu faze un skóla na Kabu Verdi. I mi mésmu ku mon kebradu ki N tinha na épuka, N sai la di nha kaza, N ba subi la na platô pa N faze intrivista ku Franseza pamodi ma N sta ben djuda a kria un skóla di enfermajen ki nunka más N ka obi ta faladu na el. Ok? Mas di mesmu manera ki mi N foi tratada kantu N staba na Fransa, asimé, pa organizadoris li, é di mesmu manera ki N odja Jasmine ta ser tratadu onti. Ok? Na inísiu, kantu Jasmine ganha, tudu un mil maravilhas, tra fotu pa li pa la, leba pa disfilis, poi bunita, enkantada, kabelu, unha, makiajen, na promove, tudu sabi. Ok? Na inísiu tudu sabi. Mesmu kuza, mi N resebredu na Fransa ku xofer na porta di aeroportu. Na volta pa tras, N tinha ki ta pagaba nha karu pa N bai pa aeroportu, N tinha ki ta pagaba nha maleta ku nha kumida, ki saía un total di 170 euru. Grasas a Deus, 170 euru ka ta pô-m ka kume, ka ta pô-m ka ta paga nha renda. Ago, N ben share nha diskontentamentu, N ben partilha nha diskontentamentu pa ku kel organizason di misa li. Pa N fla, Nha, nhos ka pode sta li ta resebe-m na un mil maravilhas, dipôs na óra di manda-m pa tras, ô seja, kómu N ka sta li pa N promove nhos ivéntu, mas nhos ka meste-m. É mésmu kuza ki es faze ku Jasmine onti. Ô, Jasmine ka meste, nu sta ta ben ten un otu rainha li ki, pra já, N sabe oji ma foi Eveline, ki foi un pesoa ki konpiti djuntu ku mi na 2022. Eveline, parabéns di fundu nha kurason, bu merese es títulu, mas bu merese tanbê Labanta bu kabésa i ka dexa ningen abuza di bo, ok? Pamodi nos é ka skravu. Kabral ka luta pa nos, pa branku dexa di fode-nu, ke pa nos pretu pa nu sta li ta fode ku kunpanheru, ok? Ok. Para alén di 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 kel stória ka simé di Jasmine ki N ta fla nhos klaru e foi kel kel nó na garganta mésmu ki N fla dja sta bon like N ka sa ta ben dexa otus algen pamodi el é un minina di 18 anu bu ta odja la e ten un e ten un maturidadi di un algen di 30 i tal anu la ma é un minina di 18 anu i mi N ta kria ten mentalidadi ki mininu la ten na kel idadi ki el ten la. I mi N para gosi N ta odja-l sima nha un irmanzinha ki N ta fla, ya, N ten ki ta stand up pa el. Si mi N ka stand up pa nhas kabesa kantu mi N mesteba, oji N ta stand up pa el, N ta stand up pa tudu kes otus misis ki ta ben nha tras. Ka inportan si nhos ka kre pa N ba riprizenta Kau Verdi, mas it doesn't matter pamodi at the end of the day é mi ki faze tudu kuza pa mi Stephanie N staba la na Japon. Úniku kuza ki mi é grata pa Miss Cabo Verde Internacional ter fetu é di bai la na Japon ba konsigi kel kontratu, ka simé? Ki é pa es poba un algen la. I mi N foi kel algen. N luta, N batalha, ka simé? Pa N ganha Miss na Kau Verdi i N foi meresedora di N sta la. Te la, gratidon. N ganhaba un. Dja N skese ti kantu ki N ganhaba. I N tinha un saláriu mensal di 500 dóla tudu mês. N ta odjaba el mês sin, mês nau. É óras ki es daba es na kabésa ki é pa es paga-m. Mas, nu entantu, bu ta odjaba organizadoris tudu li, na lója di Gucci, na lója di Fendi, na iati, ka sabe si Stephanie dja paga renda, si Stephanie dja kume. É sô óras ki parse un ministru ô kuza pa poi faxa bunitu pa ba fika la na, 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 na ministériu. Like, nhos dexa di disparati, gentis. Kel-li é disparati ki nhos sta na el. Nau, literalmenti. And it's like, oh, uh, si bu papia bo, bo é ka grata. Grata di kuzê, pessoal? Grata di kuzê? Bistidu mi ki kumpra. Nha bistidu kustaba 2000 e tal dóla. 200 e tal kontu, mi ki kumpra ku nha dinheru. Ok? N txiga na Japon, N abri kel kaxa di bistidu, bistidu staba podri. N pô na nha ro, na nha korpu, bistidu txiga ratxa na ladu. Mi ka sabe fika ku un bistidu di 2000 e tal dóla podri. Ki nen ka sta uza. N ben di pa tras mon tevi un mes i tal entri Filipinas i Japon ta trena. N volta pa tras ta ku un gera imensu ke pa N divolvi kel bistidu di volta. N fla-s ami N ka uza bistidu, bistidu sta podri, mesmu bu ta pega na fabrika bu ta xinti kel bistidu ta ratxa. I grasas a Deus a Makoi ki era pesoa ki staba ta trenaba mi na kel mumentu, ki konsigi ranja-m kel bistidu verdi ki nhos odjaba mi ku el, kel uma bistidona. Foi el ki ranja-m kel bistidu la ki kai-m, sai-m pa di grasa. Pa nhos oi ma spritu di lus ka ta fronta, ka ta fronta. I dipôs, kantu N volta pa tras, mi ta tenta divolve kel bistidu di volta. Loja ka kria toma-l. Loja ka kria toma bistidu. Organizadora, oh, ka bu fadiga. No, mi meste nha dinheru pa tras. Bu ten ki ta poi nha dinheru na nha credit card pamodi, hello, é nha dinheru. Oh, ka bu fadiga, bu sta nova, bu credit score ta konpo un dia, ka bu fadiga. Minis, kuantidadi di mensajen ki N ta resebe dipôs di misi, pamodi mi, grasas a Deus, ka misi ka pô-m famoza, mi nunka fama, nunka N meste. Ten pesoas ki ti oji ta pensa ma é Miss ki tene-m na kapa di L'Oreal. Pamodi ki el ka poi kel otu Miss ki ganha tonti li? Mes, ami éra mudelu antis di N ser Miss. Ok? N trabadja di grasa pa dos grandis inprezas na Kau Verdi duranti un anu, pamodi ma é es ki sa ta paga-m pasaji ku bistidu. Bistidu mi ki paga di meu, pasaji anu pasadu un ex-namoradu di meu ki N dura nen ka papiaba ku el, ta ben ta kunprimenta-l, Ei, bo ku sta kel-li kel-la? Oh, N sta dretu, N sta kontenti ku bu susésu, N sta kontenti di ku kualker forma N stevi la pa djuda-u. N fla, Bu stevi la pa djuda-m? Komu asin? Ami nunka N papia ku bo, nunka. Oh, organizadoras, mi ki paga-u bu pasaji pa Japon. Komu asin bo ki paga nha pasaji pa Japon, kara? Si mi N trabadja di grasa pa dos anu, pamodi es ki sta li ta paga, es ki sta ta ben paga-m nha pasaji? Modi ki bo ki paga-m pasaji, nha brother? Bu sta ta intende? Ami N sta fartu di kel abuzu li ki nu ta faze ku kunpanheru. Dja N sta fartu di pikenus markas i inprezas ta txiga na mi, Ô Sté! Organizason ka paga-m. I Sté é kenha go? Komu Sté é di mundu, Sté konxe tudu algen, é Sté ki ten ki sta li ta, ta, you know, ti karta dja N kustuma skrebe ta da sô ma mi é adivogada di Stephanie. Nira, minina ki ta trenaba nos, ta labantaba tudu dia 5 óra di palmanhan, ta andaba ti Sidadi Velha pa ba ntrena-nu, ki kobra organizason 50 kontu. Na final organizason ta fla ma ta da-l 5 kontu. Pamodi no, ma el e faze, ma el e faze karidadi, ma el na ses kabesa ma e karidadi. Nu fla dexa disparati, pesoas nu korda i nu para di sa ta faze nigósiu di boka pa boka, nu prende a skrebe kontratu. Ok? Nu prende skrebe kontratu. Pamodi esse dia ki ki kuza da, pelo menos dja bu tene na kontratu ku bu asinatura ku di ser kuze di kuze ki akordu era. I mi kel minina li so ben pagadu dipos ki mi skrebe kel karta. Ma pamodi? Pamodi so pesoas ki es ta panha ki ka ten kunhisimentu, ok? Perdon. Pesoas ki ka ten kunhisimentu di ses direitu i ses dever, ki es ta ben panha pa faze abuzu. Brankus ka ta ben nos tera pa faze kes disparati li. É so nos ku nos pretu. É pur isu ku ta oia xinês, bu ta oia spanhol, bu ta oia tudu rasa ta sobrisai li na Merka, menus kauverdianu, pamodi nos nu sta so na konpitison ku kunpanheru. Ami ti na N ka intende pamodi ki Jasmine ka ba intrega se koroa. I non so Jasmine ka ba intrega se koroa, undi é primera dama? Pamodi oras ki rainha ka sta, primera dama ki ten ki ta sta. Undi é primera dama? Undi é Nélida? Pamodi ki foi segunda dama ki ba intrega koroa? Pessoal, no make it make sense. É ka ta make sense. Kel kuza li ka ta faze ninhun sentidu di nu sta li, ok? Di nu sta li ta promove beleza, ma aos mesmu tempu ta maltrata kel mesmu beleza ki nu sta li ta promove. Pamodi dipôs óras ki ben papiadu, ah, na, é disparatenta, ô é ta da pa bon, ô é sa xiti más ki kel-li, más ki kel-la. Nhos fla kuzê ki nhos krê. Ami N sabe mal ki N pasa na kel dôs anu ki N stevi Miss Cabo Verde Internacional, ok? I N ka sa ta ben sugarcoat ningen a ba partisipa na Miss. Si bu krê ba partisipa, bai! You know, bai, faze kuzê ki bu krê. Deus ta djuda ki di apartir di oji kuzas ta muda. Ma pa midjor. Pamodi si N fla-u ma mi nunka na nha vida N odja banana na Kau Verdi ta kortadu en dos, ki un katxu banana é 150 skudu la na platô, kel é tipu di fomi ki N sa ta pasaba. Ok? Ma nu entantu nu ta oia vídius li na YouTube, uma mesa sima kes mesas di novela. La foi primeru dia. Sigundu ku terseru dia tudu ta tomadu tilifoni, ok? Pamodi nu ka pode sta li ta xpoi kuzê ki ta pasa la dentu. Fomi. Pessoal, fomi. Mi na Cabo Verde nunca um é fomi. Ok? Ki tudo alguém pa ele hoje ta comentan, oh, bu estava cheio de tanquinho na bu traje de carnaval. Tanquinho não, fome, osso próprio que está lá. Ka tanquinho não. Ok? Nhos pode comenta, nhos pode fazer entra, nhos pode chama tudo alguém pa mori. Keli tem ki ta para na Cabo Verde. Nu tem ki ta para di sa ta bai pa trás di nos terra, ta fama nu sta ba cria oportunidade pa tal tal fulana. Ok? Ma nu sta kria skolas i tal i kuza, ô ma nu sta ta faze kel-li, ô ma nu sta ta poi misi li, ma nu sta ta poi misi la, ma nu sta ta brinka ku sonhus di algen. I kel-la ka ta fazedu. I mi sénpri N ta fla, ô, fika di bóka kaladu pamodi fruta podri ta kai el sô. Sô ka si. Ami N ka ta fika kaladu más. A partir di oji, ami, Stephanie Melanie Amado Lopes li, N ka ta fika kaladu más. I nhos pode txoma kenha ki nhos krê, pabia li ki mi N ten prova di tudu kuza ki N sa ta fala, ok? Di tudu kuza. Nhos para di sa ta bende falsas propagandas, nhos sa ta para di sa ta toma dinheru di algen, di sa ta fla ma é pa nhos ba faze projetu sosial pa nhos pô-l na nhos kartera, ok? Nhos sa ta faze misi, nhos faze misi la, tudu algen ta bai. Poxa, nos sima nu ten mural. Sima nu ten mural óras ki konbersu é misi, óras ki konbersu é jogu, óras ki konbersu, tudu algen ta apoia, pamodi nos kauverdianu, Un kuza go, nos é atrevidu, anos nu gosta parse. Kela dja nu ka sabedu. Ma nu é atrevidu, ma nu gosta parse. Nton nu ta bai nu ta apoia. Ka mes ki ben sa li ta fla, oh, nu sa ta faze iventu pa manda kuza. N kebra mon. Kebra mon dos anu atras. N fladu es anu, ka sime, ki era pa N baba mis ma es anu, ma ma modi, ma projetu sosial sa ta serba di leba anbulansias pa Kabu Verdi. Pamodi mi kantu N kebraba mon, foi la na fora, ka tinha anbulansia pa leba-m pa praia, ki N fika ta imajina modi ki gentis di fora ta sobrevive si un kuza kontise ku es. Bu sta intende? Imajina si N ka tinha un karu pa lebaba mi praia, pa lebaba mi pa sentru di urjensia, pa lebaba mi pa pa Agostinho Neto. Bu sta intende? Nton es fla-m ma es anu ma ta serba pa lebaba anbulansia, ma dipôs N ka obi. N ka obi nada ta fladu más si kuza i mi, pa N fla nhos verdadi, N fla, e ka N ka ta. Ka ten nun, ka ten nun brilhu di N partisipa na un kuza ki ki N sabe ma ka sa ta ivolui nos país, ma ka sa ta ivoluinu nos tudu komu koletivu. Nu sa ta panha, nu sa ta poi nos kabesa la di riba, nos egu ka sa ta dexa-nu avansa. komu un sosiedadi. Pur isu N ta fla nhos, keridus i keridas organizadoris di Miss na Kau Verdi, nhos para di sa ta bende falsa propaganda, ok? Miss Kau Verdi ka pon ganha na Japon, ki pon ganha foi nha esensia, ok? Mi N para nha vida li na Merka, N para nha karera di mudelu, N larga trabadju, N paga 3 mes di renda, so kenha ki ta sta na Merka ki ta sabe kel é kuzê, ki sakrifisiu ku ten ki ta faze, N paga 3 mes di renda, N ba xinta la na Kau Verdi, ke pa N partisipaba na Miss. Non pamodi N kria serba primeru Miss Kau Verdi, non pamodi nada di kela, ma sinplismenti pamodi N odja ma dja tinha 60 anu ki kel Miss na Japon ta fazedu, ma nunka ninhun preta ka ganha-l. I mi sendu algen ki N é, N fla, Yo, N sa ba muda kel kuza li. N ten ki muda-l, N ten ki muda-l. Ki mi pa dia di oji, N ta fla nhos klaru, ten minis ki ta ganha misi na 1900 kel bes, ti na bu ta ben bu ta txas la ku el, misi na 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 ses biografia. Ki kuza é gob? É un meru titulu ku ta uza di un anu, istu é, istu é, si bu ten kabesa pa bu uza-l. N foi primeru algen preta a txiga ton pertu di ganha misi, ki foi sigundu lugar. I pa mi, é ka foi nen sufisienti. Pa dia di oji, N ta kobra nha kabesa ta fla, Sté, para bu selebra bu vitória. Ok? Pamodi el é ka sô di bo, el é di un nason interu. Má dipôs N ta para pa N pensa, N ta fla si, pamodi ki kel vitória, pamodi ki N ten ki ta selebra kuza ki brankus ki sa ta danu el anyways? Like, pamodi ki es ki ten juradus interu éra sô japunezis? Ok? Xansi, mi ti oji N ta fla, yo, kel-li é un milagri ki N txiga sigundu lugar. Ok, N pasa sabi sin. Obrigada Miss Cabo Verde Internacional pa dan kel oportunidadi di sta na kel palku. Mas tanbe ka nu diskarta o faktu di si algen ka ten dinheru pa ka partisipa. Pamodi foi nha dinheru tanbe ki pon la. Ok, foi suor ardu di nha trabadju ki pon la. Foi mi ter fikadu di boka kaladu tudu noti ki Maria ta ku fomi. Ki Deus ki djuda N tinha tradu denti sizu, N tinha ki ta saíba di kel kanpu un bês pa simana i N ta voltaba ku ku kumida sukundidu, minis tudu ta konkon na porta. N ten 19 tistimunha. Minis tudu ta konkon na porta madrugada pa ba djobe kumida. Nha mai ta manxeba ta leba mi ropa labadu, ta pon kumida na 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 fundu di bolsa. Ok? N ka sa li ta fla nhos, Oh, i gósi dja txiga óra di di N ben. You know, kaba ku es mes, sima N fla, fruta, fruta, fruta podri ta kai di árvori el so. Ma kuzê ki N ka sa ta faze más, é ben sta li ta responde mil i un mensajen na nha vida koridu ki bin ten komu mudelu li na Nova York, ta fla nhos kal ki é nha spiriénsia komu mudelu, enkuantu N pode txiga ben li na live i fla nhos kal ki é nha spiriénsia komu, I mean, komu misi. You know? And it's sad. It's sad pamodi bu ta odja minis ki literalmenti ten kondisons ali, ali, ma ka ten li. Bu intende? Di ser un miss. Nton es ka ta ganha. Credo, eu forte sabe. Ai, Deus, obrigado. Forte sabe, eu juro, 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 juro. Calma. N ten ki ta arma prosesa kel momentu li. Kaza ta dexa-m ate emosional. Bu sabe kuzê ki é sta dentu di un kuartu ta tenta txora pa bu tia ki bu arma di kaba di diskubri ma dja móre. Pamodi nu ka ta tinha tilifoni, ok? Nu ka ta tinha tilifoni dia interu. Nu ta ben di nos dia kuridu, ta pô-nu ta kóre tras di bóla, déntu sol kenti, ki rapás di kanpu ta fla-nu, la na, la na, na kanpu, la na, la na Sidadi Velha, família, nhos gosi nhos ten moral, sol di mei dia pa nhos ben djuga li na kel kanpu li, ka kanpu nen di reva, kanpu di. Di simentu ok Pa N txiga kaza ma kansadu Pa N txiga pa N abri móvel pa N fla yo nha tia dja móre I N ta sai di fininhu pamodi N ka kre txora frenti di ningen N ta ba pa nha kuartu ke pa ma txora Ke pa xaperona konko na porta fla dixi di baxu bu dexa di disparati ok Nha kaza pega lumi ma N sta li Ou seja. Nha dor é más dor ki tudu algen. Tipo, ami N ka é, N ka é, bu sa intende? Tipo, N ka, komu N sta na misi dja N ka, N ka, N ka é, nha, nha dor é ka válidu. Bu sa intende? N txiga N fla, yo, sai di nha kuartu, favor. Sai di nha kuartu, pur favor. I kel pesoa txiga abri boka fla, yo, si bu ka dixi di baxu, bu sa ta diskualifikau gósi li. I mi, grasas a Deus, N bai di Merka. Pamodi si ten un kuza ki Merka ta xina-u é ma bu ten vós, ok? Ma bu ten vês. N fla diskualifika nton. I kel-li foi mésmu algen ki ba intrega-m troféu riba palku kantu N ganha ku un sorizu falsu. N txiga nel el di tãu verdaderu. Gratidon, Deus, gratidon, gratidon, gratidon. You know? Nu para di ser mal pa ku kunpanheru, e ka sa ta leba-nu a lugar ninhun. Nu ka sa ta ivolui komu povu, nu ka sa ta ivolui na ária. Óras ki nu ta fla ma fashion m'é arti, nu ta bai nu ta panha, oh, nu tene un grandi stilista ki ben la di Nijéria, kel-li, kel-la. Dipôs, óras ki na óra di es, oh, nu tene minina ki ta bai i ropa la na Sukupira, la, kel-li, kel-la. Mininas, é di nos. Pamodi ki nu ta kontinua ta engrandese tudu kel ki ta ben di fóra i para di da valor a kel ki é di nos? It's so sad! It's so sad! Pur isu N ta fla nhos, pesoal, si nhos krê partisipa na misi, nhos partisipa sin, má nhos bai ku psikolójiku priparadu, ok? Nhos bai ku psikolójiku prinsipalmenti i tanbê kartera, pamodi mis ka sta ba paga-u pa nada, pa nada. Pelo menos kela ki foi nha speriensia y nta spera ma ka ta ser di bo ok nta spera ma si algun dia bu pasa mal ke pe ka distruiu bu sonhus di ser kel ki bu foi destinadu a ser pamodi un meru dodu o doida sta li ta fazi kuzas di manera ke kre di manera ke ta atxa ma é kuretu ta li ta ta suga mesmu sima un sangisuga di nos povu. Sima N flaba antis, N tevi ki ta skrebe un karta ta finji ma mi é adivogada di minina ki ta daba nos trenu pamodi es ka kria pagaba el. I imajina ma mi modi go mi ta tenta pripara, imajina 80 i tal paízis, tudu minis la ku suporti emosional, finanseru di tudu algen. Ah! I mi li ta resebe mensaji, Oh Ste, bu organizason sta di ben. Oh Ste, kel-li, kel-la. Nha genti, ami tanbe N sta debedu. Ami tanbe N sta debedu. N pagadu literalmenti mezis antis di N ba rivolve koroa pa tras pamodi pelo menus kel-la, gratidon, es tevi di es tevi, mo ki ta fladu, kel common sense di faze, di dexa-m ba divolve nha koroa pa tras. I pa bu panha pa bu tra-l di Jasmine? Hum? Ami ti na N ka intende pamodi ki Jasmine ka ba intrega se koroa. N ka intende. N ka intende. Organizason di Miss Cabo Verde ben sigi-m dipôs ki N intrega koroa. Pa kê? Pa kê? Nton, my friend, pa kê? Pamodi monti algen dja sa ta notaba, ta manda-m vídius, ta manda-m mensajens, ta fla, Minis, Stephanie, abo pamodi ki Miss Cabo Verde ka ta posta-u? Stephanie, bo pamodi ki Miss ka. Pamodi es ta sta na konpitison ku mi. É pur isu, pur isu mi ta fla nhos, nhos panha koroa, ka nhos faze misi mas, nhos panha koroa, nhos poi na nhos kabesa, nhos ba reprezenta nhos. Sinplismenti isu. I nhos para di sa ta ba Kau Verdi ba ingana koitadu, ta dexa-s ku multa la, ta dexa-s ku konta pa es paga, pamodi es tudu, es ten fidju pa es poi na skola, es ten kumida pa es poi na meza. Dipôs pa nhos subi pa nhos pintxa pa nhos kama Mérka ô Fransa ô na undi ki nhos krê bai, pa nhos dexa povu na mizéria ô pa nhos sai ta promove ma prujétu é susial pa nhos panha dinheru pa nhos poi na nhos kartera. Ok? Pamodi ki Jasmine ka ba intrega se koroa? Ami ti inda N sta li ta pergunta nha kabésa pamodi. Kal ki é mutivu? I inda, kuzê ki xatia-m go ki tene-m li própi é o fatu di es fla ma Jasmine ka sta dispunível. Ma Jasmine ka sta disponível a staba la. Nhos dexa konta mintira. Nhos dexa konta mintira. Es são nhos fidju, pessoal. Hum. Sima N fla, ami, kel ki N tinha pa andaba Kau Verdi, anda. Infilismenti ou filismenti N ka ta reprezenta Kau Verdi mas. I é di la ki bu ta ben dipôs pesoas ki ka sabe, ki é más un motivu ki traze-m li na live, ki ka sabe di narativa, ta fika, oh, kel-la dja ba Mérka, dja fika ta da pa bon, gósi es ta trabadja sô ku merkanu, gósi es ta papia sô inglês. Ka simé? Pamodi? Pamodi óras ki ben faze pa nos téra, nos téra ka sta danu valor. Nu ta oia jugadoris di basketibol i tudu, oh, nos tudu nu sta li, uhu! Bu sta ta oia ma es sta detaba na, ma es sta tudu detadu na txon di aeroportu. Fla-m ki otu timi ki ta pasa pa kes kuzas li. Óras ki é futibol, óras ki é basketibol, óras ki for, u-ki ki for. Representa Cabo Verde nunka foi e nunka será fásil, pessoal. Mas enquanto nu kontinua ta bari tudu kes podres li dibaxu di tapeti, nu ka ta evolui komu povu. I sima N fla, Cabral ka more atoa. Cabral ka da se sangi pa brankus para di fode-nu pa no pa nu sta li ta fode ku kunpanheru. Se pa si ka nhos faze misi. Ka nhos para di brinka ku sonhus di algen. Si ten kuza ki ka ta brinkadu ku el, é ku sonhu di algen. I'm so done. So done. I pur isu N fla ma oji ma N ta skrebeba un karta abertu, ki literalmenti sa serba un karta. Mas é tantu kuza pa N fla ki N fla, yo, N ka ta konsigi skrebe-l. N ka ta konsigi skrebe. Mesmu si N tenta, N ka ta konsigi. É kuzas ki N pasa, é pesoas ki até oji ki konkore djuntu ku mi, ki N ta oja ku distúrbius alimentar, ku prubléma di self-confidence, pamodi ti di gorda algen ta txomadu la déntu. Ok? Oh, bistidu ten ki ta kabi nhos, nhos ten ki ta kume menus, oh, nhos ten ki ta keli. Ui, kenha pa usa ta fla-nu kuantu ki nu debe ou dexa di kume? Sabendu ma nos nu paga pa nu sta nes konkursu di Miss. Ok? Nu ka ta sta la di grasa, nau. Li na Merka é fásil, nu txiga nu tra un 100 dóla, ba kume nun coach, ki kuza, ma na Kau Verdi, minis, 10 kontu na Kau Verdi é txeu dinheru pa monti algen. N tevi kolegas ki partisipa djuntu ku mi ki fla ma es ka paga propina pa es staba la na misi. Pa paga 10 kontu pa maltratadu. It's a lot. It's a lot. I tudu entrevista ki nu ta baba, ok? Tudu entrevista ki nu ta baba sempre es ta fla, oh minis nada ka ka ten ki kuza, tudu nos ki ta da. Ami na nha tempu foi 10 kontu, anu pasadu nka sabi kantu ki kobradu, ma n ten serteza ma es kobradu. Tudu kuza ki nu ta fazi é ku patrusíniu, ok? Ami sima n fla nhos, n tevi ki ta trabadja pa dos grandis marka pa un anu, ki é pa paga-m pa bistidu ku pasaji. I tudu dos kabi pa ka ser pagu pa es. Imajina un ex di meu ta txiga ta fla, oh, mi ki paga bu pasaji. Komu asin bu paga pasaji, kara? Mi nu ten mil anu nka papia ku bo. Modi ki, modi ki, oh, organizason txiga na mi, mi ki paga es pasaji. Mi ki paga bu pasaji, ami. I mi li na Merka N ta labanta tudu santu dia pa N pagadu pa brankus ke pa N ba reprezenta ses marka i mi pa N trabadja un anu di grasa. Pa N pa N reprezenta nau, ke era un troka ne di servisu ke pa es paga-m pa nhas ropa, pa nha pasajen, pa nha tudu kuza, sabendu ma mi ki paga-l. N ta lenbra oji dia na ki N txiga Filipinas, N tinha 5 dóla na nha konta, ok? I N ta manda organizason mensajen. Ki dia ki N sa ta resebe nha pagamentu di 500 dóla pamodi N sa ta meste mésmu? N sa ta meste. Es ta manda-m 20 dóla. Ou seja, mi ki ten ki ta mendiga pa dinheru ki mi N ganha. I sen fla o fatu di N txiga la i trenador ta fla-m, abo na undi nha dinheru? Bu sta supostu traze-m 5 mil dóla na mon. N fla, nha brother, mi na 5 mil dóla pa mi ki fora ba 5 mil dóla pa bo. Bu sta intende? É tristi. É tristi, é lamentável. Ma mi, grasas a Deus, nunka N ka dizisti. Nunka N ka dexa-s, pamodi si N ta fla nhos klaru, si N tinha un otu organizason, N podia ti ganhaba kel misa na Japon. Mas é ka foi planus di Deus. N ka staba la pa N ganhaba nada más nada ménus du ki sen ses ruspetu i sen oportunidadi. N foi primeru algen ki ganha sigundu lugar ki viaja ku es. N konxe paízis, kulturas, tudu trokadu nha isensia. Ka pamodi Miss Kau Verdi. Más un bês, N ta agradese Miss Kau Verdi di ter dadu mi palku ki pa N konkore. Mas dipôs di kel-la, foi mi sô. Ok? Nton, ka nhos ben para pa nhos ben tra kréditu di nhos rainhas, prinsipalmenti kes primeru, pamodi foi kel-la ki kontise onti ku Jasmine. Nhos panha i nhos tra-l se méritu. Nhos tra-l se oportunidadi di dispidi. Pa tudu algen ki staba la, ki kunpra bilheti pa ba odja-l na primeru edison, ki pa e dispidi, ki pa e fla obrigada, non so organizason, ma tudu algen ki suporta-l duranti es anu interu. I kel-la é ka justu. É ka justu mesmu. N ka sa faze kel vídiu li, kel live li pa drama. N ka sa faze kel live li pa koba ningen. N sa faze kel live li pa literalmenti para di pinta papel di bunita oras ki kuzas ka sta bunitu. N sa literalmenti ta faze kel live li pa kuzas muda, ok? Oras ki asuntu é trata missis i mudelus di forma kuretu, sima ki es merese, pamodi nos é ka boneka di trapu. Ok? Ke pa bu uza i abuza dipos bu diskarta oras ki bu ka meste mas. Ok? I pa tudu algen ki ten sonhu, sima N fla, di ser miss, ka nhos dizisti, pamodi N ten serteza ma un dia, ku fé na Deus, un algen al faze miss en kondisons, sima ta fazedu propi na Kau Verdi. N ta txiga Filipinas, N ka meste nen ki tapeti vermelhu na txon. I mi, grasas a Deus, nunka N faze nada ki pa N stendedu tapeti. Ken ki konxe-m sabe ma mi é tipu di algen ki N ta poi duedju na txon, si for prisizu, pa N pa N anda di duelhu na txon ki é pa N sirbi nha povu. Má dja N kansa. Dja N kansa di sa ta faze-l pa pa algen ta subi-m na kósta ô pa N fika di bóka kaladu. Bu sa ta intende? Because it's not fair. Ningen ka merese paga pa pasa fómi, pa sufri abuzu emosional, pa fika di bóka kaladu. Ningen. N sta stremamenti orgulhoza di Evi ki ganha Miss Tizil di Kabu Verdi onti, pamodi sima N fla nhos, e konkorre djuntu ku mi na Kabu Verdi. I e merese, pamodi el é un pesoa tãu pura. Mas N ta spera ma kel live li tanbe ta sirbi-l. Ki é pa e ka dexa ningen, absolutamenti ningen subi-l na kosta. Maioria di kes pesoas ki nhos sa ta identifika li pode ka ta sa ta odja live pamodi N ka ten es, ok? É pesoas ki au longu dus anus N ben ten disentendimentus ku es i mi pesoas oras ki N ta odja ma sa ta diskuti ki é pa ganha, N ta sinplismenti ilimina-l di nha vida, ok? I mi Aksana. Ok, dja ki nhos sa li ta mensiona se nomi, e ganha Miss Africa Internacional foi grasas a mi ki fala Xana bai ku bu afro, bai ku bu ropa di tera. Pa dos dia dipos pa mi sa ta fladu ma Xana sta papia mal di mi, which is ok. N ka ta guarda rankor di ningen, ma si non fla nhos n ka ta da ningen nha kosta pa subi nel tanbe. Pamodi ti oji, grasas a Deus, N ka ta spera pa ningen pa ben parabeniza-m, N ka ta spera di nada ki é pa N faze kuza ki mi N nase i mi é distinadu a faze. N ka meste di clout for that. Pamodi é ki si faz é ki si paga. Mas es nu ta fla na inglês, karma is a. Yeah, it is. Pamodi ti inda nu sta li na kel ideolojia di ma misi é konpiti pa un koroa. Ok? Ah, minas, dja nu sta fora di kes ténpu di kuzas di Barbie la, kel kuza di, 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 you know, konpiti ku kunpanheru. Like, dja sta bon. Kel kuza la ka sta na moda más. I koroa, txon fla nhos kara, mi kel koroa ki ngana mi, si esa fulhada la na nha mai la, e ta staba baxu nha kama. Nunka N tevi nenhun tipu di amor pamodi mal ki N pasa. Si nhos ben djobe na nha Instagram, a partir di mumentu ki N pasa koroa, N ka ten mas fotus, N ka ten mas lenbransas di mi komu Missy, a non ser di Miss Afrika Internasional, ki foi nha maior ganhu. Pa mi, nha maior ganhu ka foi nen ter txigadu sigundu lugar na Japon. Nha maior ganhu foi di ter ganhadu Miss Áfrika Internasional, ter konxedu Angola, ter konxedu Índia, ki é un país di sonhu pa mi desdi mininu, you know, ter badu Filipinas, ter ser konvidadu otu bes pa Japon. Anu pasadu li es faze kuzas, es sa ta pagaba mi pasaji i xeki, ke pa N staba la ta instrui minis, pamodi es ta odja modi ki mi é apaixonadu pa kel mundu li, pamodi é tantu kuzas. Ki nos mudjeris, prinsipalmenti pretas, nu ten ki ta sobresai ses riba, tantu kuza ki nu ten ki ta vense, é tantu lutas internu mesmu ki nu ten ki ta vense, ki é pa nu sta la. Ki mi ta sta sénpri ta rilenbra-s di kon korajoza es é. Pelu sinplis fatu di es sta la, dja bu é un vensedora. Pelu sinplis fatu di bu sta nes palku li ta fala bu verdadi. I mi foi kila ki leba-m a ser misi. Ami dja N éra mudelu desdi 12 anu di idadi. N sta li na Mérka desdi 16 anu ta sigi nha sonhu di ser mudelu. I grasas a Deus, tudu dia N ta labanta sedu pa manhan, N ta ser abensuadu ku más un marka, más un trabadju, más un kanpanha. N sta na autokaru, N sta na konboiu, N sta na paredi. Pamodi kuzê? Bo N ka ta inveja ningen. I N ka ten nunka di fla, ok? Pa N fla, oh, xa N kuspi na pratu ki N kume. N ka é di kel tipu la. Nton ka nhos ben odja kel live li komu kel uza, oh, gosi ki, you know, gosi ka sta meste más, gosi, gosi, gosi dja da-l koraji di papia. Nau, dja da-m koraji di papia pamodi injustisa dja bai para alén di mi. Dja N odja-l na un algen ben pertinhu, e na un minina di 18 anu, ok? Ki sima N fla-u, e ten un mentalidadi mutu para alén di. Mas dja basta, dja basta di kel abuzu, sima N fla, di puder, ok? Dja basta di sa ta abuza mentalmenti di minis na parti ninhun di mundu. N ten modelus fofas, curvy, bunitas, sima nu ta fla na Kau Verdi, gordas, ka ten nada di mal ku kel palavra la, ok? Ki ta ganha monti dinheru li. I mi non sa ta ba Kau Verdi gosi, sa ta ba ponu ta kume un refeison pur dia, ta kume kafe 7 ora pa manhan, almosu 4 ora tardi, janta 3 ora pa manhan. Ki ti oji N sa ta fla-u, N ta odja algen ki staba djuntu ku mi na kel misa la ku distúrbius alimentaris, ku falta propi di di confidence pa ku se kabesa. Ki é un algen ki sénpri N ta relenbra di kuão linda El é pamodi foi maltratadu enkuantu sa sa konpitiba komu un misi. Dja N ka fala tudu kel ki N tinha di fala, Deus, gratidon, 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 gratidon. Pamodi sima N fla kel-li un kuza ki N ten 3 anu ku el trankadu dentu mi, pesoal. Ok? 3 anu dentu mi. I grasas ku si kontise onti, ki N fla oji ka ten ipótisi. É ka ta pasa di oji ki mi N ta skrebe es karta pa organizasons di misa na Kau Verdi. Tudu dia N ta lenbra na nha diskursu na Japon. Un di kes linhas ki ka ta sai-m di kabésa es da ma N ta luta tudu dia pa N ser vós di kes ki ka é obidu, mas tanbê N ta luta tudu dia pa N inxina-s a ten lisénsa. N ka sabe N txora, é klaru un kuza ki ta magua-m, pamodi sima N fla óras ki é nos ku nos prétu. É tristi, é lamentável propi, ma bu ta odja tudu otu rasa ta ben Merka ta subsai i nos nu ta fika li na kel kuza di kubisa i di inveja ku kunpanheru. I mi grasas a Deus, grasas a Deus, tudu kes sentimentus la ta baten na petu, ta volta pa tudu kes algen ki ta manda-m el en forma di amor, pamodi kel-la ki nhos meste. É kel-la ki nhos meste. Nada más i nada ménus. Xa-m ben sai. Obrigadu di fundu nha korason pa bu sigi bu sonhus, pa bu obi-m. Ma N ta fla-u literalmenti obi ku bu kabésa, obi ku bu intuison, obi ku bu vós interior, pois kel-la ka ta ngana-u nunka. Ka ta. Ka bu dexa ninhun falsu proféta pinta di oru kel ki dipôs ta ben diskolora, ta fika en feruju. Ka bu dexa. É ka bali péna bu ganha mundu i perde bu kabésa na prusésu. I mi, anu pasadu, pa nhos ki ta sigi-m li, sabe ma N bai pa Miss Universu, né? Ba odja nha amiga Tatiana, ki partisipaba djuntu ku mi na Miss di di Japon. Anu pasadu nau, es anu, es anu, ya, es anu. I i Tatiana fla-m, el fla, Ste, ka ten nada a ver, ka ten. ten nada a ver ku kel ku ta odja. I pa mi senpri Miss Universu é un sonhu, un dia N ta bai la. Mas gosi li kel organizason ki sta na el ka ka ta ben reprezenta-m kel ki mi N kre sta la pa el. N ta lenbra kantu Zozibini ganhaba na 2019 ki kel Miss Universu di South Africa. Foi un ténpu ben depresivu di nha vida i N kababa di kortaba nha kabelu. Nton, é sima ki N odja kel mudjer kómu un spedju, né, ta rifleti nha beléza na el. I non sô, un di kes mudjeris más intilijenti ki Miss Universu dja tevi prazer di trabadja ku el. Ok? Nton, kel mudjer da-m un power ki mi literalmenti N konsigi da un reviravolta na kel mumentu más obskuru di nha vida i torna-l na mumentu más sábi di nha vida. Pamodi foi la ki N konsigi nha ajénsia. Foi kantu N korta nha kabélu ben baixinhu ki nha róstu fika más vizível, pamodi tinha un afra ki ta kubriba nha róstu interu. Ok? Ki nha róstu fika más vizível. I é tãu bunitu óras ki nu ta konsigi atxa fé i speransa na mumentus di frakasu, na mumentus ki nu ta atxa ma obskuru. É la ki sin ki si nu para pa un sigundu nu ta xinti Deus ta fala ku nos. Ami é tãu grata. Isso aí ta pode tra es kuzas di nha petu oji. Es ka ten noson. Es ka ten noson. I sima N fla nhos tudu ki ten un negósiu, si nhos kre faze kolaborasons, klaru, pamodi é sénpri bon bu sta ta ten un un publisidadi di grasa. Mas si bu ten, kuma ki N ta fla-u, kel intuitu di trabadja, skrebe kontratu, pesoal. Kontratu verbal é ka kontratu. Bu ka pode leba ningen pa pa tribunal ku kontratu verbal. Ok? Kel é un kuza ki nos povu nu ten ki ta kumesa prende, né? Antis di nu kre prende ser un businesswoman, businessman ô mudjer di negósiu, é kuzas ki ta aplika pa kel negósiu la ki é pa ningen ka abuza di bo. Pamodi na óras di faze trabadju ku brankus, nos é primeru ki ta tra dinheru pa nu paga-s. Na óra di ba kunpra un bolsa na Louis, na Gucci, nos é primeru na rinka 2000 dóla, 3000 dóla pa nu paga. Má óki nu ba skupira nu safadona pa da-nu faxona. Nu dexa di ignoránsia. Nu dexa di ignoránsia, pesoal. Ami é grata pa kada un di nhos ki sta li. N sta ta obi monti mensajen ta entra des ki ora, ma sima N fla N ka N ka ten stadu ta lé. Dipôs N ten es kuza li trankadu dja 3 anus ki é pa N fla-l. Ma gósi N sta ta ben da uns 3 minutu, ok? Kenha ki kizer txoma ta oi li. No, kel live li N sa ta ben, N sa ta ben guarda-l sin. N sa ben guarda-l di serteza. Like, úniku motivu ki leba-m a faze-l foi pa N guarda-l mesmu. Pamodi si N fla nhos, N kria fazeba un karta. Mas N ka konsigi, pamodi tantus kuzas ki N tinha ki flaba. I dja N sta fartu di odja nos, prinsipalmenti nos youth, nos mininus, ta dexa ser inganadu. Né ku falsus hopes and dreams di ma es ta ben ser algen dja bu é algen dja ok ami dja N era un misi antis di N ganha misi. Só N ten ki ta guarda kel live li. Ki é pa prinsipalmenti pa donus di kes organizasons li odja i ten konsiensia ma kuza ka sta dretu, ma sonhu di algen ka ta brinkadu ku el, ma mudelu, misi é un trabadju sima kualker otu ki merese respetu i adimirason di tudu algen. Na ta ben di di Porto Rico Não ta pensaba na Porto Rico, na ta ben Ten faze un vídeo próprio, ki N ta ben mostra nhos na vlog dipôs N atxa-l tão lindo o fato di kel pesoa ki ta sa ta da anúnsiu na aeroportu. Na final di kada anúnsiu ta fla, Ami é Miss Universu 1998. Ami é embaixadora di kultura i di pas di Portu Riku. Portu Riku é nha kaza i di bo. Ma é sô na Kau Verdi ki nu ta odja Miss é sô pa pô koroa na kabésa, ki é pa maltratadu dipôs pa fika di bóka kaladu. Pamodi é parti di nos kultura, ka izisti más. Kel kultura la ta móre ku kel jerason li. Mi ki fla nhos. E ta móre ku kel jerason li. É ka un, é ka dos, é ka tres algen ki ben fla-m. Ami N ka sabe si é un kuza ki ta spadjadu pa es, ma xa N dexa ben klaru li, ami é mudelu, mutu antis di N ser Miss. Miss Kau Verdi ka pô-m na ninhun publisidadi, Miss Kau Verdi ka pô-m na kaxa di L'Oreal, ok? Foi nha trabadju ki faze tudu kela pa mi. Foi nha dizinpenhu. Faladu na L'Oreal, N tevi 3 mes na Kau Verdi kantu N ba representa Kau Verdi, sen trabadju, sima N fla nhos, N dexa nha randa pagu, tudu kuza. N tevi 3 mes na Kau Verdi ta luta ke pa N konsigi un vistu ke pa N baba pa Fransa. Asi mé, ke pa N ba fazeba kel trabadju ku L'Oreal li. Nha mai ta panha-m li, ta leba-m la, leba-m na Abrão Vicente ki skrebe-m karta, leba-m na Primera dama ki skrebe-m karta, tudu, ma mi é un embaixadora di kultura, nanana, ka ta da-m vistu. Ka ta da-m vistu pamodi ma mi N ta mora na Merka, enbora mi é un sidadan kabuverdiana, ma mi N ta mora na Merka, ma N ten ki pidi vistu na Merka. Dipôs gosi li ta parse un konviti, oh, ba reprezenta Kau Verdi, N ta fla, N ka kre, N ka sta bai, oh, stesa ta da pa bon. Stesa ta da pa bon. Mes, N txiga Kau, N txiga Merka. Ki N tinha ki kontadu gentis di L'Oreal mintira, pamodi N ka kria perdeba kel oportunidadi la, ki éra un sonhu mésmu. N konta gentis mintira ma dja N tinha vistu. Ta manxe ta pidi-m ta pidi-m prova di vistu pa manda-s fotu. N fla, Gentis, N sta na un otu ilha gósi li, N ka ta pode manda nhos fotu, dexa pasaporti la. Kada óra un diskulpa. N konsigi vistu un simana antis. Simana? Dias, perdon. N konsigi vistu dias antis ki éra pa N baba Fransa. Merka pode ser kuzê ki for, má li ki é país di oportunidadi. Má li sta fladu ki si bu souber toma vantaji na kes oportunidadi, bu ta da un grandi algen na vida. Má tanbê si bu sabe li sô bu ben kata dóla pa bu kunpra ropa ku sapatu, ba pa tras pa kau verdi ba da pa bon, bu ta fika na kel mésmu siklu la. Ô na ben Merka pa ben kria un tal imajen dipôs pa ba bende falsus hopes and dreams pa nos Kau Verdi, bu ta fika na kela. Bu ka ta sai di la. Pamodi Deus ka ta dexa ningen prospera ku sufrimentu di otu algen. Akredita. Ningen. Ningen. Grasas a Deus N konsigi nha vistu. N bai a Fransa. N tevi kre 3, 4 dia la. Foi nha primeru trabadju internasional. El en li oji. Pa restu di nhas vidas na un montra. Ta kria ta odja kaxas ki N ta odjaba so ku brankas kantu N kria. Ok. Nton, é isu, gente. Bo ki ten. Bo ki ten biznis, kumesa ta faze kontratus, kumesa ta trabadja ku legalizasons. Bo ki kre ser miss, pripara bu psikolójiku, bu kartera antis. I bo ki ta faze miss, para di sa ta promove men projetu susial pa oras ki dja bu sabe ma ka é. Ok? Para di sa ta trata algen dretu na ses xigada, dipôs diskarta-s komu un lixu na ses saída, pamodi foi kila ki kontise ku mi enkuantu júri i foi kila ki kontise ku Jasmine ki N odja onti, pamodi kila foi trata-l komu un lixu. Ok? Oh, Tipo, dja, dja, bu ora dja txia. Nau, nu ta konvida, nu ta prifiri gasta dinheru ku konvida 1001 influencers ki é pa ben pa ben promove nos trabadju, mas nu ka sa ta txoma rainha. I nen nu ka sa ta txoma primera dama tanbe, pamodi nu ka sabe si da algun dizavensa, u ki é normal. Dizavensa ten ti na família ki nho ta nase, nho ta kria di djuntu, imajina algen ki nhos ka konxe. Ago, pa bu panha, pa bu tranka-l na stangu, ki é pa bu ka da-l oportunidadi di ba divolve se koroa ki é se méritu, ki é trabadja pa el. Kela dja go é bien petty. Nos traduzin el na kriolu la pamodi kela go. Hum, kela yan skese ti mo ki ta fadu. Kela é un kuza mesquinha, acho ki ta fadu. Ya. É sima ki organizadoris di Miss ten stadu ta kompiti ku rainhas, principalmenti nos ki é primeru. I dja N fla nhos, se pa kontinua na kel mesmu siklu li. Nhos fai koroa, nhos faze sima misa di Angola la, kantu N bai, e ka era un konkursu, era literalmenti un koroason kantu ma koroaba minina na Angola. E kunpra mis, e panha koroa, e poi na se kabesa, e ba reprezenta. Asi! Nhos kunpra mis, nhos panha koroa, nhos poi na nhos kabesa, nhos ba, nhos ba, nhos ba e konkore nhos. Sinplismenti isu. Agora, Kuzê ki N ta fla más un bês é gratidon Jasmine, ok, pa bu ter tradu bu ténpu, pa bu ter largadu bu skóla, ter podu pauza na bu skóla, na bu trabadju, na bu tudu, ki é pa bu baba konpitiba la na Fransa. I diskulpa-m pamodi bu ka tevi oportunidadi di papia, di faze bu últimu disfili i di ntrega bu koroa ki bu trabadja ton ardu pa el. Ma it's ok, purki aki se faz aki se paga, ok? É nóis pessoal. Gratidon di fundu nha kurason pa kada un di nhos ki sta li ta obi i N ta pidi un apelu mesmu pa tudu organizadoris. Ke pa para di brinka ku sonhus di algen, ok? Nhos para di brinka ku psikolójiku di algen. Pamodi komu mudjer preta dja nu ten dja nu ten montis batalhas dja internu, externu, karega mundu na nos kosta, inda más pa óras ki nu kre fla, oh, xa-m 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 tenta, xa-m tenta, talvês kel-li é nha sórti. Ke pa nu ben sai li ta maltrata algen. Ô diskarta-l ki nen un lixu. Grasas a Deus, sénpri N ta tinha dinheru na kartera. Grasas a Deus, kantu N txiga la, sima N fla nhos, N resebedu ku xofer, N resebedu ku maleta pagu, ku tudu kuza, ok? I na ta ben, N ka tinha nun di kes mordomia la. Grasas a Deus, N tinha nha dinheru, N paga nha karu, N bai nha aeroportu. N kunpra nha maleta di 150 euru, ka ten prubléma. Gentis di organizason stevi na Kau Verdi uns dos bês, tudu dos bês ta fla-m, Oh, partilha bu konta bankariu, u ki fui feitu, N ten provas li, N ten screenshot. I nunka dinheru ka entra-m na konta, and it's ok. Pamodi a partir di mumentu ki mi N dizisti di kel dinheru la, nhos ka ten noson di kuantu dinheru ki entra-m na nha konta. I otus algen ta fla, Ah, bo é bura, kel-li é bu dinheru, oh, bu ten. It's ok. It's ok, pamodi mi N ka meste ninhun dinheru pa ben ku enerjia mariadu, ok? It's ok. Sinplismenti N ta sabe nha ka bai más. Ô di prósimu bês pa N kobra, pamodi mi N ka trabadja di grasa. N ka ta. Si ten kuza ki N ka ta faze ku é trabadja di grasa. N trabadja di grasa dia ki N souber ma é algu ki sa ta ivolui nos povu. Sima kel skóla di enfermajen ki prometedu li, ki ti oji nu ka obi faladu del más. N tene un pedidu li. Xa-m poi Elia li pamodi el partisipa anu pasadu. Xa ese Elia ten algun kuza na konplimenta antis di N bai li. Mi nen si ten ki ta sai ja ku un pontu entraba pa 5 minutu. Hi Elia! Hello! Como que sta? Claro, sim, ka subi direito. Ok. Pode falar, boss. Então, como que sta? Não sou direito, graças a Deus. Bu queria partilhar alguma coisa, um monte, Yes. um monte, yeah? Yeah, pamodi, pode, desde ontem mesmo, N estava ku kela trankadu, né, pamodi durante tudo kes tempu li, sima bu fla, live interu, nu tene kela guardadu, ma pa algun motivu ami também ta fla, N ta dexa-s. Kel ki dise-s ta txiga ti es pamodi ka ten ipótisi es fika ta fatura sobri nos sufrênsia i splorason ki nos tudu nu pasa la dentu i nos tudu nu sabe. Uh, N sabe ma djo fala txeu di bu edison i bo komu Miss N ta xinti txeu filis di fala i pa ten mas kredibilidadi mas ki nos, né? Ki si ben gosta di ben fala. I kuzê ki mi N kre flaba Speransa. é Yeah. Antes di más, diskulpa N interompeu. Pa ken ki ka sabe, Alia foi un di kes konkurenti anu pasadu na Miss ki N ki N partisipaba nel. Kontinua. Uh, mi sima bo, né? E acho que bo foi un inspirason pa mi stevi la, pamodi N odja tudu kela e N ta agradeseu bo fala gosi pamodi bu inspira mesmu sen sabe, bu sa intendi? Ora ki tudu algen sa ta odja e tudu kel brilhu, tudu keli kela, sinti inspiradu i ta fla, uau, kel é un organizason ki bali pena bu sta la. Pamodi mi sempri un odja misi, un, un glamour, un keli, ma kela tinha un, un kuza ki ta txomaba mi pamodi e ten un projetu sosial, e ten uns kuzas ki es ta prometeu, bu ta fla, uau, mi si N kre faze diferensa, kel é un kaminhu di N txiga ti la. I mi invisti txeu pa N sta la. E ora ki bo bu fla, pripara bolsu, mi sai di Merka. N teve ki paga nhas pasajens, paga tudu kuzas. Logu na primeru simana ki nu, nu pasa di top 20, top 40, foi tudu un atrás di kel otu. I nu dadu dos simana di nhos sta li, nhos ben ku un ka sei kantu par di sapatu, nhos ben ku un ka sei kantu ropa, nhos ten ki ta ben ku kel-li ku kel-la, nhos ten ki ta tene 10 mil escudo disponível pa nhos paga. E ok, tudu algen faze o pusível i o inpusível, ok? Ki fika ben sertu, ma nos é 23 kandidata ki faze o pusível i o inpusível pa sta la, pa ba reprizenta, pamodi é nos sonhu. E es promete-nu várius kuzas, ki ora ki bu txiga la, é konpletamenti ao kontráriu. Nos sin, nu pasa fomi tanbe. nu pasa nesesidadi. Tevi pesoas duenti ku dengi ta lebadu ospital dispos ka ta pagadu ramedi, ses fixa ka stadu na ospital ta dizaparesi. Tevi algen la dentu ki dismaia i ka tevi transporti pa lebanu pa praia, dentu sol, kel é Chesney, esa li e podi konfirma, dentu sol di meiu dia dismaiadu na txon, ka ten transporti pa disponibiliza mudelus pa bai praia. I mi fala kela ku organizason ki dilata di fla na dia ma ten un karu i ki ta ben sta disponivel na otu dia. Karu ti oji ka parse. Ok. Para além di kela, kontise várius otus kuzas komu Manda minis pinta kabelu 3 bes, 4 bes un simana. Fla, fala ma afro, nos kabelu natural, me ka bunitu, me ka eleganti. Pui tudu algen pui piruka, se, bu sabi di kela, pui tudu algen ku rabu kabalu, mi sin, eu misi Kau Verdi, nu ka tinha nada ki ta representaba Kau Verdi, mi keli é kes kuzas ki mas ta xokan, pamodi nu stevi la dentu, nos dansa, nos abertura, nos tudu kuza ki nu fazi, ninhun ka fala di nos kultura, ninhun ka fala di nada di nos. Era sempre usa nada a ver, fora, fora, out. E sempre guarda aquela para dentro. Sempre, sempre, sempre. E mesmo a hora que me fala com pessoas conhecidas, estão esta falando, oh, boca tá partilha, anda falando, não. A mim nunca incentiva ninguém a bem aquele lugar lá. Nunca incentiva ninguém a passa mesmo coisa que não passa. Para modo mim que hoje nada que me pode falar sa enrikise algen. Pelu kontráriu, N odja várius mininas la ki kai. I sima bu fla, pripara bu psikulójiku. Ami sénpri é un pesoa ki ta preza pa pripara nha psikulójiku. Nha trabadja nha psikulójiku txeu. I mésmu mi standu sénpri en djuda nhas kolégas, N xinti mal. Pamodi kel inerjia di kel lugar la, manera ki ta pui minis pa baxu, bu ta oia na dikorer di dias, maioria di algen dja sta dizakreditadu di ses kabesa pa tudu. Você entende? Mi atxa ma es ka ta sirbi, ma es é ka dretu, uh, ma dja es ten un vensedor. Nton, ok. Organizason ta fla na kontratu, N ta ben pui kontratu di mon, ten fotu di kontratu, ma es ka ta responsabiliza si patrusinadoris ka pagou bu prémiu. N ka sabe si kel-la tinha na bu kontratu, Sté. Ta fala. Um, acho que na di meu ka tinha, mas a única coisa que N ta lembra di mi, né, di contrato, uhum. foi naquele primeiro dia que no txiga, dja no contrato para no sina, N fala, não, a mim tem que ter chama minha manager para saber o contrato ali qual é. A mim já não tem sangue só já na América, a mim tem palavras na português que não te entende, e que ela foi tipo, you know, para tudo alguém, oh, para mori que você tá pedi tempo para assinar contrato, só, a mim que ali para assinar contrato, que não te entende. Você entende? E tudo alguém logo tá chega tá assina contrato, olha, Simone fla, não está brinca com sonhos de alguém, e tudo alguém tem uma fome, uma sede de chegar lá. Já eu põe um contrato na mesa, se querer contrato for, você tá bem de boa alma, já assina. Você entende? E chega e fala, não, você tá assina contrato, agora assim, agora assim que te recorda realmente de coisa que que Yeah, tô te falando. Yeah. Ma, ma, ma patrocinadores que é responsável pelo prêmio. Ou seja, a organização, tá só, a organização não se responsabiliza uhum. se patrocinador que paga prêmio. Uhum. Ponto. A mim que ela foi primeiro, tipo, um red flag. Modo uhum. que nunca te responsabiliza assim. Então, uhum. tá bem. Uhum. Durante dias, na minha edição, na segunda edição, que foi no ano passado, uhum. não para de servir comida na camp. Do nada. Não para de servir comida, não acorda um dia, não te acorda cedo, 5 horas, 6 horas para atividades, para não vai tomar café 8 horas, 9 horas. Hora que não chega para não tomar café, restaurante que está dando comida. Uhum. Por quê? Organizason ka ta paga, ta kalota, ta kalúnia, ta inventa monti stórias, ta da montis diskulpas, mas na verdadi dinheru ta bai pa ses bolsu. Undi ki mi nta atxa ma é disrespeitozu ora ki bu txiga na un ristoranti, na un spasu, bu fitxa un kontratu, sei lá kuze ki pasa entri es, pa dipôs pa bu ka paga-s pa es da-nu kumida. I dipôs pa bu leba-nu pa nu ba kume na praia un refeison pur dia. Kes últimus dias nu kume, tipu, nu ta tomaba un kafé mei dia i tal 11 óra, dipôs nu ta fikaba na praia ta faze kuze ki nu tinha pa nu fazeba, insaiu, ba janta, volta pa camp, mesmu kuza tudu dia. Dipôs, nos últimus dias tanbê, nu pudu ta kume sopa, pamodi fladu ma dja nu subi di pezu. Entende? Então, minis ta kume sopa e na último dia, na dia di misi, nu teve só simplesmente um brunch. E depois nu fika ti kel hora ki nhos odja-nu ta desfila rua palco ti madrugada lá, sem comer. Ok, kel é un dos meninos, pamodi ten txeu otus kuzas tanbê ki é duvidozu la dentu. Txeu, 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 txeu. Ki mi gosi mi ka ta ben lenbra tudu kuza. Nton, fazedu várius maldadis, prometidu txeu kuzas ku txeu algen ki mi... Midjor kuza ki kontise la pode foi kel konekson entri nos. I mi tudu kuza ta kontiseba ku kada un algen, ta dueba mi a mi. I mi é un di kes algen ki na kes últimus dias N fika txeu diferenti, txeu rebeldi, digamos Sim, ka ta baba ensaio pamodi bu explora-m dia interu. Bu ka da-m kumida em kondisons. Bu tra-m, bu sa tra-m la di praia, bu sa traze-m kaza 10 óra, 11 óra, bu sa me manda-m ba ensaio otru bês. Bo E otu kuza, es ta pô-nu atxa ma nu meste-s más ki es meste. Ki é konpletamenti ao kontráriu. Bo ki sta fatura ku nos imajen, bo ki meste-nu, bu debe sta trataba nos dretu si. Let's try out some of these recipes on the fridge. Porque kel-la foi un di kes konversa ki N tenta teve, né, ku organizason antis di N volta, ki é pa literalmenti, pelo ménus, né, faze nhos xinti sábi la déntu, faze nhos kria memórias ki é ineskesível, ok? E pamodi é, é mal, porque assim, ta passa txeu mal, mas às vezes nu ta para, nu ta pensa, nu ta kai pa kria aquele bond, mas nu ta passa mal tudo junto. Que assim, yeah. assim, gosto ali, que foi nada de combinado de bu estava ali na live. Que assim, mas bu queres fala bu truth, of course. N dar um espaço para bu fala bu truth. Pamodi mim tem estado ta djobe aquele espaço ali para 3 anos. E nka tinha. Si gosi li dja bu ben na live dja bu dja N ta fala, bu kre fala tanbe? N ta dexa-u sa avontadi kre fala. Yon oi ma fidju Rotxa fla ma e kre fala li tanbe, ma si e pididu ka sa ta entra. Fidju Rotxa faze-m pididu, N ta N ta dexa-u entra. Chesney sta li tanbe. Acho ki xa-m dexa xa-m aseita Chesney. N sabe si ta dexa-m aseita di 3. Ami N ka sabe mutu kes di live li, ma prontu. Um, yeah. Oi Chesney li. Oi Chesney. Oi. Oi. Está direito, bo. N sta fixe. Tem alguma coisa para falar? Entende sim. Bom, ta concorda com tudo que ele sabe ali tá expõe, tá fala, né? A mim como suposto segunda dama de Miss Cabo Verde International, também está ali para dar um pouco de minha feedback, coisa que me passa. Mas nunca sabem conta a história de camping. Para morar de camping, cima ali a flei, tudo enquanto. E tem tinha pessoas que acompanham a live, bom, fazia canto que estava na América também. E sobre a questão de tem tá recebe mensagem de pessoas que falam, ah, boa, esse que tá postou, ah, boa, esse que tá pondo aquele, esse que tá pondo aquele. Tudo bem. A mim, para que as pessoas que estive na missa junto comigo, saiu uma mensagem da zona de conforto, para mais dizer, é uma pessoa que pratica desporto, é uma pessoa tipo mais, bem mais esportiva mesmo. Daí saí da zona de conforto para mais dizer, minha pai, minha mãe, pessoas que apoiando, tá falando, bem, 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 para mais dizer, tem que realizar sonho e tal. Nem que que seja minha sonho, mas foi uma coisa que encaminhado a fazer. Daí, tudo bem, vai fazer, bem tranquilo, não tive desafio, tive pessoas que saíram lá mesmo que ainda falou com depressão, tive pessoas lá que ele vai e Flamengo vai representa seu último sonho para modo dizer, é alimentado aquela esperança de bem, mas você estava ter uma coisa lindo, bonito e tudo aquilo que a pessoa está imagina está aí de fora. Para modo se tudo alguém está aí na YouTube, se tem uma página onde que está posta tudo de Sister Hurt. Sister Hurt, de coisa, Sister nada. Para modo que tinha aquela. Nós não criamos amizade, sim, não criamos amizade e afinidade com pessoas que, sei lá, bate nosso coração dá ou que seja. Yeah. A mim, depois de concurso, é uma pessoa que fica meio de fora, não assina um contrato, não bem não, Jasmine e Exana, yeah? Meninas assinam um contrato, um flaro logo de cara. Hoje eu vou segunda dama e Miguel que fazer um mal que muda nada na minha vida, para mais que tá nada que terá minha mãe. Daí es fla-m si, oh, ma na kontratu úniku algen ki ta sina é Aksana i Jasmine, dipôs ten un prosidimentu, un email i tal, pa kili kela i kili kel otu. Abo nu sta dixau más di fóra pamodi i nu ka ten kondisons pa leba tudu algen. N fla, oh, tudu ben, mi ka krê ba reprezenta na nun kou tanbê, N ka krê bai nun lugar. Ok. Ben kria un projetu ki é pa lebaba nos três pa Mérka, ki é pa nu bai i apresentaba alguns kuzas la i pa nu ba partisipaba na MyPad. Ok. Uhum. Es faze tudu enkuantu, bai embaxada, pui bisti bunitu, uza ropas ki bu tene, elegantis i tal, Uhum. i pui bu faixa, bu koroa, faze tudu bunitinhu só pa parse pa kamera i fotus. Uhum. Ok, tudu nu parse la, daí tudu kuza fika ta parse uau, spetakulu, minis sta tudu kontenti, tudu feliz, minis tudu sta mostra keli, sta mostra kela. Ami N ka ta fla ningen ka bu bai, Ma algen ki ta ben pidi-m spiriénsia, N ta fla-l verdadi kel ki N pasa, N ka ta konta mintira tanbê. Pa N fla si, Oh, pode bai pamodi la é tudu fixi, tudu mundu ta trata-u dretu. Mintira! Bu tratadu dretu primeru simana ki bu txiga la, dipôs abo é un animal, sei la ku kel ki bu é. Ok. Nu txiga na enbaxada, dipôs nu faze tudu prosidimentu. N paga nha vistu, nha mai paga nha pasaji pa N sta na Mérka i mi, sinhor Zoja, oji N ka ta faze parti di más nada ki ten a ver ku Miss Cabo Verde International. Es ta txoma-m pa N ba pasa kel koroa, N ka ta bai. Kel ki seja ki es fla-m, N ka ta, N ka ta konparese. Pamodi kuzê? Es tive un disrespeitu ku mi. La na Mérka, mi N ka sa, N ka sa fala ku es, entri aspas, N ka sa ligadu a es más, pamodi kuza ki pasa la na Mérka. Nu staba la, Tive munti atividadis i mi kuzê? Éra supostu nu staba na atividadis mi ku Oksana. Mi staba na otu stadu, Oksana staba na kel más prósimu djuntu ku Kari. Ok. Daí N ka tive ki bai pa kes stadu ba konparese na atividadis pamodi nunka es txoma-m. Nunka es manda-m un mensajen ta fla-m pa N bai. Dipôs es ta fla, ah, ma mi sta midjór pamodi ma N sta la ta kurti ku família. N fla, ok, mi nhos traze-m pa un kuza, nhos traze-m no, ben pamodi nha mai ki paga, mi ki paga nha vistu, mi ki paga tudu inkuantu, nha mai ki paga pasaji pa N sta la. Es tinha un órden di kuzê? Ah, bu txiga li dia 12, bu ten ki sta na Kabu Verdi dia 16, di kuatu dia. N fla-s, nha mai Nu txiga na ristoranti, es fla-m kel-la, mi N ka fla nha mai pa nha mai ka bai pa ka ba manda bóka i tal, N ka fla nha mai. Nu txiga na ristoranti, Aksana staba ta kantaba, nu divirti, atividadis. Dipôs kuzê ki es faze? Es panha un sestu, foi di la ki nha konekson ku es kaba i ronpi di bês. Es panha un sestu, es fla-m si, Oh, Chesney, bu ta panha kel sestu, bu ta bai na ménza, tipu bu sta ba pidi smóla, bu ta bai bu ta ba pidi dinheru pa kada pesoas ki sta na ménza. Abo é protokolu. Abo é misi. Abo é misi. Yeah. Abo é ka protokolu. Nem bu ka bu ka i mendigo pa bu sta ta bai di mesa em mesa ta pidi pa alguém dau dinheru. Kel é um falta de respeito, sima N sa ta flaba na início, pa ku sonho de alguém e trabadju de alguém, pamodi trabadju di misi é um trabadju també. Ma Continua, desculpa eu interrompeu. Não ka ten problema. Daí N fla si, N fla, não, N ka ta faze kel-la. N fika na mesa ku un senblanti meiu diferenti, nha mai kuzê ki faze? Chesney, ben li. N bai. N ka kria flaba el. Staba el ku kel otu segundu nha mai, tudu xintadu. N ka kria flaba el. N fla-l si, Zá, odja bo, es fla-m pa N bai pa ma panha sestu pa N bai na mesa pa pesoas ba pui dinheru. Quer dizer, pa ma pidi pesoas pa pui dinheru. Nha mai labanta, fla-l si, E ka ta faze kel-la pamodi e ka sa pasa fómi, e ka sa pasa nisisidadi, e ka sa ta meste. Ael kel ki meste, ami N sta li, N pode da-l tudu kel ki e meste, tudu kel ki e krê. Daí es fla si, Oh, ma nau, ma Mireida ku se postura, Oh, ma, ma sin, ma kel-la me dexa respeitozu, ki ki tive kel ideia la? Quer dizer, gosi será ma e ka sabe ken ki tive kel ideia ki ki kria fazeba kel-la. Daí nha mai, nha mai tive un diskuson ku es la, kaba pa ten un grandi dizintindimentu. Es fla nha mai si, Chesney ten ki sta na Kabu Verdi 24 dia pa Oksana sta ba pa Filipinas, dipôs pa Japon, Jasmine sta na Filipinas, el ki ten ki ta fika komu reprezentanti na Kabu Verdi. Nha mai fla, nhos paga-l pasaji, nhos pô-l pé ben, Nhos paga-l vistu? Nhos ka paga-l nada. Úniku kuza ki nhos faze é un konviti ki nhos manda pa enbaxada. El ki paga se vistu, el ki bai entrevista, el ki fala pa el i mi ki paga pasaji pa es sta li. Nhos ka pode fla-l dia ki ten ki ta volta pa Kabu Verdi ô dia ki ten ki ta fika li pamodi nhos krê. Daí es kumesa ku ses konversinha, es puxa di ladu, es bai. Pa oji nu ka tive nenhun tipu di konversa. Es ben pergunta-m si N sta xatiadu. N fla-s ma mi N ka ten ki ta da splikason di nada. Di, di kel dia la en dianti N ka papia ku es pa nada i tanbê N ka meste-s pa nada. Si ten pesoas ki ta sigi-m sabe ma mi N ka ten nada ki ten a ver ku es na nha biografia. Kel ki N tene publikadu. Na nha pájina é kel ki N ta bai, ki N ta ba retira, pamodi ami N oia disrespeitu ki es tive pa mi, N oia tudu kuza ki N pasa, sima Lia fla, N dismaia la dentu, pamodi kuzê? Pamodi fómi. N fika sakedu riba di saltu, nu sai nu ba pa aula di dansa, dipôs nu tinha un workshop, inda nu ka kumeba. Na mumentu ki es kria pa nu baba kumeba, mi N ka ta N ka ta podia fikaba más en pé, pamodi si N kume duranti óras i óras, N xinta pa N kume dianti di tudu minís ki staba la. N xinta pa N kume, N poi un un kudjer di kumida na bóka, N labanta pa N bai kaza banhu, N kai na txon, N fika la. Ka tivi karu pa leba-m ospital. I kantu ki N bai, kuzê ki es txiga na mi ki es fla-m? Ô, si bu krê dizisti, ka ten prubléma, pode dizisti pa li. Kel-la ka ta faze nada, bu pode bai pa kaza désdi li. Ramedi paga di meu, konsulta N paga di meu, tudu enkuantu. Ya, i na kel dia la, né, ki Chesney dismaia, kontise un otus kuzas pamodi dja pesoas ka staba dretu ku kuzê ki sta kontiseba. I nu fazedu un runion. I na kel runion la éra tipu, kenha ki krê ba se kaminhu pode bai. Gosi di, labanta bu bai, nu tene partisipantis ta txora pa entra. Kenha ki kizer dizisti nu ta da tudu pagu pa nhos bai nhos kaza gosi di. Obviamenti ki ningen ka sa labanta pa bai se kaza, pamodi tudu algen dja invisti munti dinheru pa sta la. Ti fin nu sa txiga pamodi atoa nu ka bai la, o no? Otu kuza, Na inísiu, kuandu ki nu txiga la, ki kanseladu, mudadu dia di di entraba na camping, nu tivi lugaris pa nu fika, tudu nos nu tivi lugaris pa nu fika enkuantu nu ta entraba camping ki ben di fora. Na fin, Chesney tevi ki ta toma 4, 5 mininas na se kaza pamodi sinplismenti na últimu dia di camping, Na últimu dia di camping nu ka dadu nen kumida. Nu tevi ki ta panha nos restu ki nu tinha la pa nu faze un kafé en konjuntu pa nu kume. Jasmine ki staba na praia, sai la di praia trazenu pon ku kuzas pa nu ben kume. Dispôs minis, sorry, minis, diskulpa, nha irmã. E minis ki fika la na praia di otus ilhas, ka tevi nunka Bedu dipôs di kes dia, nu pidi ajuda di transporti pa leba minis aeroportu, nu rekuzadu. Nton é un kuza mésmu tristi. I otu kuza ki ta indigna-m tanbê é kiston di di prujétu sosial, pamodi es fla-nu pa kenha ki ganha kes Queen Island pa ba faze un prujétu sosial pa la. I nton kantu ki nu txiga la, pa ba faze prujétu sosial i não sei o quê. Na verdadi, N ka sabe si si N sta eradu ku presidenti te. Pa bu entra na misi na Japon, bu ten ki ta tene un prujétu sosial, né? Bu ten ki ta aprizenta un vídiu di prujétu sosial. Yeah. Yeah. Nton, pode ser ki N sta eradu. Ma N ta atxa ma, tipo, kes prujétu sosial ki es ta kria la é sinplismenti pa es pode ten un fotu, un vídiu, pa es pode leba-u pa la. I non pamodi es ta kre realmenti faze un prujétu sosial. Kel-la é un kuza ki, un di kes kuza ki más xatia-m, pamodi N oia kel-la klaramenti, ma es ta faze kel-la sô pa es pode mostra ma ten un prujétu sosial pa bu pode bai pa kel misi la, i non pamodi es ta inporta mésmu ku prujétu sosial. I kiston di prujétu sosial tanbê é, é lamentável, pamodi el ta pasa misi interu ta fla-u kel-la ma é kuza inportanti, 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 i óra ki txiga na fin é sô janjon. É sô janjon, es ka ta faze nada, es ka inporta ku nun prujétu sosial i u ki es ta faze é pa parse i pa lukra. E é isu. Ami N ka sabe si N tene más kuzas di fala. Acho ki bu fala tudu kuzas ten. I N é txeu grata di bu ter faladu. Muito mesmo di korason pamodi desdi onti kuzê ki kontise ku Jasmine dexa-m dexa-m más perturbadu inda di tudu kes otus dia li. Yeah. Ok? Não ki nu ka tive vontadi di fala, Jasmine sta li, sempre nu tive vontadi di fala e algun bes ki nu ta nu ta kris fala, nu ta pensa tanbe na nos kolega ki sforsa txeu pa sta la, pa ka tra se kribilidadi, se tudu kuza. Nton nu tolera txeu kuza. Ma dja sta bon. Dja sta bon minis. Nton nu ka sta fika kaladu mas meste muda. Si algen kre faze misi, ten kondisons di faze misi, é ka so pa kre. Si bu ka ten kondisons, ko tra ninhun mininu di se kaza, mininu 18, 19 anu, pa bai reprezenta un sonhu ki na verdadi é so pa bu lukra. Nha, nha irmã tanbe kre parse na live, mas diskulpa. Nton, yeah. N ta pidi tudu kenha ki ki pode partilha, txiga na más pesoas, minis ki kre partisipa, odja, si for, si bai pa frenti, nhos kre partisipa, nhos bai priparadu, pamodi é ka nun mar di rozas, prinsipalmenti psikolojikamenti, ok? Pamodi es pode distrutura-u asi, na primeru dia, ku un klik, bu sta distruturadu. E E é isso, obrigada. Obrigada, Steph, por esse espaço com fala. Gratidão, Joy. Gratidão, Obrigada, Jasmine. meninas. Um beijo. Gratidão, gratidão. E mi pa komplimenta, sima Lia sa ta flaba, N toma 5 mininas na nha kaza. Mi ki tive ki da-s alimentu, transporti pa alguns bai pa kas aeroportu, N tive ki ta pista-s dinheru propi pa es justaba pasaji pa bai. Tistimunha di tudu es ki staba la na nha kaza. I kuzê, anos sima Lia fla, nu entra la, nos ami propi nha psikolójiku ka sai di kel misi la dretu. Sai totalmenti abaladu. Sai abaladu pamodi tudu kuzas ki nu pasa. N entra la N odja un minina, el é más alta ki mi, el é alta, el é bunita, kel strutura ki es ta kre pa un mis, pamodi kuzê nu fika ta fladu, oh, nhos sta gorda, nhos ten ki ta para di kume txeu. Foi la ki nu kumesa kortar alimentus. Primeru semana tudu algen ta kume dretu, kel banketi ki ta filmadu pa mostra e tudu enkuantu. Dipôs kuzê? Nu kaba pa kortadu kes alimentu. Ah, oji nhos ten ki ta panha un di kel-li, un di kel-la, un di kel otu. Ou seja, nu tinha kumida limitadu pamodi kuzê? Es ta atxa ma nu sta ta ingorda. Es ta atxa ma nu sta ta subi di pezu. Sabendo E que kel-la ser ka ki ten na natureza Japon. E kel-la ka ten na Japon. Na Japon nu ta kumeba 10 bês por dia, si dexadu. Ala bu ten kel dos, três vez pa bu kume, kafé, almosu i janta. I dipôs, si bu kume kes atxa ma sta txeu, es ta txiga pa fla-u, ô es ta fika sénpri asi, ta djobe bu pratu modi ki bu sta puba kel kumida i modi ki bu sta ta kume. I kel-la foi un, un tremendu disrespeitu, fóra ki psikolójiku di pesoas kumesa ta ser abaladu. Sima N sta flaba, nu tinha un minina la E txoma Mayra, el éra alta. Mi kantu ki N txiga la na primeru dia di misi, N fla, Uau, minina la ten tudu pa ganha misi. Pamodi kuzê? El é alta, é bunita, strutura, tudu enkuantu, tudu kel ki nu ta odja, nu ta fla, Uau, kel-la sin é perfil, ka si? Má kuzê? Es kaba pa dizistruturaliza-l. Mininu fika, ael fika própi ka misi sabe nada di misi, ka ta partisipa ninhun atividadi, ka ta kre faze nada. Pamodi kuzê? Es mostra-nu, ou seja, es da-nu un imajen ma es tinha un vensedora di bandeja pa es da. Es mostra-nu ma nos nu ka tinha inportánsia la, ma nu ka mesteba nen ki staba la ta faze nada. I mi N ka kala, ali es sabe, ami N ka kala. Mi, na mumentu ki N ta fla si, Minis, ami oji N sta faze kel live li pa N fala, uns i otus ta fla, Nau, pamodi i minina sta na Filipinas, kel otu sta na Japon, podi kaba pa prejudika-l isu, mas aquilo N fla, mi N ka ta inporta si sta prejudika ningen, ami go N ka podi fika prejudikadu ami i dexa otus pesoas a kre ba partisipa o inskreve, pamodi ma sa ta atxa ma tudu kuza mi mar di rosas ou mil maravilhas. N fazi nha live, N fala tudu kel ki N ten di fala, tive pesoas ate di misi la ta odja, Es odja tudu inkuantu dipôs es ba fala pa ladu ma ami tudu kuza ki es ta fala ta txiga na mi. Mi go N ta dexa-s tudu pa la pamodi ten kuzas ki bu ka meste nen ki leva. Ten pesoas ki bu ka meste nen pui na petu pa bu vida pa ka ta faze nun diferensa. E é só isu. Obrigada Stê, bu fala tudu tanbê, sima Lia fla. Nos ki partisipa i nos ki stevi na edisons, mesmu fora di kela, pa kes pesoas ki stevi na sima Jasmine ki pasa li gosi tanbê. É um desrespeito, né? Mas basicamente isso. Pois é. Um, mi ki ta agradece nhos, meninas. Como assim não foi nhos, aquele coisas que tem 3 anos que eu entraram na garganta e nunca senti confortável na bem partilha a partir do momento que hoje a Jasmine está a sofrer aquele mesmo injustiça. E também na Cabo Verde um xinte, né? Um xinte na pele coisa que nhos está passava. Ok? E mi, di un sertu forma, N pensa ma éra i mi, mi tipo, ma midjora. Ma basta di nhos ta konta tudu kes kuzas li, bu ta odja ma é, ma ka midjora. Ok? I ka ta midjora enkuantu algen ka, ka labanta pa fla, pa papia. Pamodi komu nos kultura nu sta kustumadu di bar kuzas baxu di tapeti. Ok? I kes kuzas li é ka trauma non so pa kes algen ki ta dismaia, Não só pa kes algen ki também fika ku distúrbiu alimentar ou problema di, di autokonfiansa pa restu di se vida. Ma é un trauma, imajina ami, ok? Imajina ami ta odja nha kolega ta da ataki na txon. Nu ba odja primeira dama, ataki, aquela hora, ambulância. Ataki na txon, Denise, di fogo, ataki na meio campo, sol di meio dia ta jura ta kore tras di bola. Kuzê ki un miss tem ta faze ta kore tras di bola? Se um voleibol, ou um, you know, não fazer um jogo de tênis, um coisa em conjunto, agora na sol de meio-dia, dentro de campo de cimento. Imagina Imajina kel trauma ki N ta karega pa nha vida interu di sa ta fitxa odju, sa ta odja nha kolega ta da ataki na txon, mi sen pode fla sa ta faze nada. So, ami é extremamenti grata minezinhos ten kel koraji tanbe di sta li e grata universu pa traze nhos li tanbe pamodi sima N fla na inisiu é ka nada konbinadu ok so simplesmenti onti N odja ma Jasmine ka staba na koroason di Miss des Ilhas de Cabo Verde na Fransa ke pa entrega se koroa é tradu kel oportunidadi di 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 agradese di faze se ultimu kaminhada komu Miss i N fla xa N faze un karta aberta pa organizadoris di Miss pa es intende ma ser Miss é ka so pô-nu koroa na kabesa ok ma es sabe tra-nu el tanbe es sabe tra-nu el i agradese-nu pa ter reprezentadu ton dretu ses organizason. Má sima Lia fla, é sima ki é nos ki ten ki agradese-s pamodi dja es da-nu palku. Ok? Dja es da-nu palku i sima N flaba na inísiu, sô palku é ka é sufisienti. Ok? Sima N kaba di fla nhos, mi ki paga pa nha bistidu, mi ki paga pa nha pasaji, mi ki paga nau, un taleju di meu ki ben fla-m dipôs ma el ki paga-m pa nha pasaji i mi N sta li tipu, Nho, ami N ta trabadja na Mérka tudu dia ta reprezenta markas, bu pô-m ta trabadja pa dôs marka di grasa pa paga-m pasaji. Pa mi N tene omi ta ben fla-m el ki paga-m pasaji dipôs, un algen ki dja N ten monti ténpu nen ka ta fala ku el. Bu sta intende? So, ami é stremamenti gratu universu pa traze nhos li, primeramenti, i da nhos kel koraji, ok, di pâpia, pamodi N sabe ma monti bês óras ki mudjeris ta pâpia, ma nos é ridikularizadu, ok? I N ka faze kel ku kel live li ku intuitu nen di nhos staba li tanbe, ma sim pa N tra un xis nó ki N tinha na garganta dja dura, ki N ka ta fikaba dretu si N torna oji propi N ka ta durmiba noti, oji N ka ta durmiba noti si N ka fazeba kel live li, N fla N ten ki ta faze kel live li, kel é ka pa N ri mo ki ta fladu, é ka pa N kansela ok ninhun organizason, mas é pa N faze ser konsienti Ma bu ka ta brinka ku sonhus di algen, bu ka ta brinka ku trabadjus di algen, bu ka ta brinka ku ku pon di kada dia di algen, pamodi at the end of the day nu sta ta paga pa nu sta la, ok? Nu ka sta la di grasa ki pa nu ba maltratadu nau, dipôs pa nu ben fika li na na xuxadera, oh é mil e un maravilhas, sima Lia kaba di fla, ten algen ki ta inspira na mi, ta fla, oh N kre txiga na undi ki Stê txiga, Stê txiga la pamodi Stê trabadja tudu santu dia pa paga se vistu, se pasaji, se ropa, se tudu kuza. Nton é ka justu, é ka, é ka, é ka sufisienti ser sô bunita i ten sô intilijénsia. N ten ki ten dinheru tanbê pa N ser miss. Pamodi? Ku tantu algen ki ten kondisons, ki ten like, ki ten, mo ki N ta fla-u, ki ten, ah, palavra ka ta ben gósi li. Dja nhos sta fla nhos, ki ten kapasidadi, kel-la, ki ten kapasidadi di ser miss, mas ka ta dexadu ser pamodi ka ten kondisons finanseru. Nton, minês, obrigadu. N ka sta toma nhos más ténpu. N tene 4 konviti li. Kel live li sima un féra pa serba di 5, 10 minutu, má ami é ton grata di pelu ménus dja tra kel ki N tinha di traba di nha garganta i tanbê di sta li ta da oportunidadi pa nhos faze u mésmu, ok? I xama nes otus pesoas entra, ki es papia ses truth tanbê. Dipôs nu ta termina i é sô pa nu hope for the best, pa nu spera ma Ma literalmenti ma un dia nu ta kumesa ta da valor a kel ki é di nos. Pamodi sima N foi, ka justu nu sta li ta kunpra bolsa di Louis Vuitton ku Gucci ma pa nos kupira pa nu pidi faxona ô pa nu pidi pa nu dixi di presu. Ok? É ka justu pa nu sta li ta bai tudu paízis ki dja N bai ta stendedu tapeti pamodi ami mi si Áfrika internasional i ser disvalorizadu pa nha própi organizason ô nha própi país. Pa un ka nen ku gana di nunka más partisipa na un Miss. Ki sima N fla nhos, ami N ka ta partisipa na Miss más. Pelu ménus pa reprezenta Kau Verdi, nau. I dipôs pa ben pa ben fladu, oh, es sa ta da pa bon. So nton, narativa tinha ki ta ser kontadu di tudu os ladu. Nton, gratidon, minis. Ami duru na nhos. Nhos sai gosi pamodi ami kel kuza di live, N ka sabe tra nhos. Nhos sai lá Macho, txon. su tra é midjor, su tra é midjor porque não sei Mó ki como ta é que tra tá nhos contando. lá, minis. Nhos Sei ki como nunca sabe escrever também. Ali, a calca naquele X de riba, Ka então. sabe Ok, chancei de live de vez na tona entra então. Acho que tá certo. Ele é amor, fica aplicativo. Mas ok, Tá, beijinho. me ajudar. Tá, tá. Beijinho no coração mesmo, esse direito. Bota Ai, mesmo. Deus, espera assim, ué, que ele morre. Morre que não tá tramindo ali, tá, ué. Deixa, não tô sem, não tô sem. Ali é assim. Ok. Raiz. Sim, deixa o pai Olá. agora, o pai agora vai estar no live. ó. Ah, Então, boa Ah, tarde. Tudo bem? eu tô live. Então, vamos lá. É modi go, é mo, mo que sabe. Ih, Irmão, você Mo, sente em cima um tchota, creio, só que entrou um pedra, riba minha costa, agora se liga, pronto, por favor. ouve, a minha ontem de noite, um, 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 um entra no Instagram e dá com, com, com o evento lá na, lá na França, certo? Oh, yeah, yeah, E, o ano passado o Sala comigo, esqueci, yeah. então, eu esqueci, man era Porque era presidente de júri. chefe de... É, bom, bom que a memória que foi drama, que, que ela nem grava perder. Yeah. Só se li. A mim, ontem, ontem minha cabeça fazia muita questão para modo, pronto, me te considero uma pessoa que gosta de estar informado, mas padeiro te faz pão, sapateiro te, te, te trata de sapato e não tem nenhum problema dentro da nossa cultura, nomeadamente calverdianos, não tem aquela ideia ali que não tem um monte de alguém que teve sonhos frustrados. Ou seja, que é um monte de alguém que quando eles era jovem, eles que teve apoio, eles que teve devido à educação que não tem no nosso povo. E nós mulheres, especialmente mulher cabo-verdiana, ela é um pilar imenso daquilo que é a representação de nossa cultura, você percebe? Então, Mico Boia não falava no passado sobre isso. Minha irmã, quando ela era mais nova, também foi cena de missa, etc. Nós é cinco, ela é menina, mas ela sempre teve suporte na altura de seus irmãos e mãe, etc., com uma estrutura diferente. Mas se não bem avalia o que é que está passa, e, e é um pouco para tudo parte, bem entra naquele live ali para flagrante. Ei, gente, ano passado não era presidente de júri, mas nunca te mandava na nada, ok? Então, por isso é que ele, ano passado fica com uma ideia de, de específico de qualquer coisa que roda lá, como minha nome tem uma certa credibilidade, se calhar quem se vira da pensa mas tinha alguma coisa a ver com a organização, mas tinha. Ou quem sabe lá de paraquedas, cima muito tempo. Mas coisa que me vem da conta, ontem me pergunta a mim, para que Yasmin que está mas tem um ouvido para pedir percebe, dentro de mim. Então, ano passado, quem que ganha hoje, que lá, que lá no dia então gasta? Ok, tá tudo bem. Então, o que me bem conclui? Também só fala com os jovens ali para aproveitar aquele monte público que tem ali. A nós não tem um problema que está na educação. E não tem gerações anteriores que foi gerações frustradas, não questão negativa, que teve capacidade, que teve condições, que foi deixado seguir ser sonho, certo? Então não tem uma sociedade que na sua base te sonha e te imagina, ok? Depois não tem que te adiciona que nós calverdiano não tem aquele slogan de não ser um povo, nós acompanhamos, quando é nosso contexto, um povo bonito, diferentemente por causa de mestiçagem, por causa de diferentes outras coisas que não tem, e conceitos, por exemplo, a bocado menina se te falava, mas esse plano mas você tem afro, meio que ele Yeah. coisas que já não ouvi naquele live ali, Yeah. já fica completamente imensa corpo dá um frio, dá um calor, meu coração acelera, assim, que tem ansiedade, fala, mas aquele é mole, moço. Então, não só estou aí que as organizações, nem que o Bode não falava nisso no passado, e mesmo se te analisa, então se te analisa aquele coisa ali. Por um lado, tem um certo machismo que tem dentro da nossa sociedade, que está na educação, que te trata tudo coisa que mulher está na ele, diferente de modo que está tratando a nós homens. A minha artista, ok? Então consigo perceber exatamente modo que, que as organizações ali, mesmo sendo feito por mulheres, modo que se trata, nós, não passa, porque ele é o que que as coisas ali que se tudo, nem que ele tem nem, nunca sabia nem modo que estaria a ali, ok? E depois tem aquele outro lado que que é a educação social que não tem, que querer para jovens que querer falar, aquela geração, que as últimas gerações ali nunca pôde ficar calado. Yes. Chanflanhos um coisa de experiência própria. Tinha alguém se apanhando gosto, mas me dura na música, descendência de gente grande na música. Primeiro vez que em Cabo Verde, bem nomeado para um evento grande. Quando minhas, minhas pistões entrem em choque, para a minha que fica cucusa, foi quando houve organização da a nós artistas, nós tem que tá fazer coisas que não há manda nós, para modo se nós que faz, se é capa nós, se é capa modo nós, nós que está ali. E a primeira vez que eu ouvi que ali foi na Cabo Verde, me nasci na Lisboa, na Portugal. A mim, a mim está na sala com muitos outros artistas, me se pensa, coisa é que se passa naquele carro ali, que aquele alguém ali se te fala, mas nós artistas, me não cala a boca com nós demandas e condições que não se te exige, naquele caso era mim, para modo de não estar com muita sorte que aquela organização lá na Cabo Verde se está fazendo aquele evento lá para celebrar artistas. Ou seja, ideia de que esses eventos ali é que celebra nem arti, e ka selebra kultura, e ta ben senpri di gentis, nhos intende kuzê ki N sta fla nhos, e ka kritika un pontu di refleson sobri psikolojia di un povu. Anos é profundamenti traumatizadu, nu tene prublémas di konfiansa, di autostima, nu tene diferentis otus kuzas. Ora ku adisiona vaidadi ki nu tene dimaziadu na povu, nu ta kria kel dinâmika li ki dipôs ku maxismu, Bu ta ten kes iventus li kriadus pa mudjer, ki ten mudjer ki ta lida ku otus mudjer di un pontu di vista ki mi N ta atxa ma é un maxismu profundu. Pur izénplu, kel ideia li, i mi N ka krê nen roba nhos ténpu, pamodi kel-li é nhos ténpu i N ka krê pô-li lumi dimás. N krê dexa li sô refleson. Maxismu pamodi na tudu árias ki mestedu apoiu, nos jóvens di Kabu Verdi, fóra ô déntu, Ainda nu ka ten un filosofia di povu na idukason ki realmenti nu ta valoriza talentu. Nu ka ta valoriza talentu. Ano nu ta valoriza kunhas, nu ta valoriza moda. Si algen po stela riba, kapaz di nu grita ma ste é di nos. Si Xina ku Japon ku Amérika fla ma ste é kauverdiana, si kalhar dja tudu kauverdianus o strutura kauverdianu ta kore tras di ste. Ma kabuverdianu na si isensia ta dispreza si propriu igual, si semelhanti. Ok? I dipos nu tene kel prublema strutural ki é badiu, sanpadjudu, klaru ku skuru, kabelu finu ku kabelu ku kabelu bedju, sima es ta fla, fenotipu largu. Nton, kel-li tudu ta inplika na ora di disidi pa ken ki nu ta djuda, ken ki nu ta apoia, ken ki nu ta poi misi, bu sta persebe di ki partidu ki é, di ki família é. Nton, nos é un produtu violentu, ok, di un, di un, di un stadu mental susial konpletamenti a, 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 a militar, N ka sabe, é politizadu, é militarizadu, é divididu, ki dipôs modi, nhos splika-m modi ki ta entra na kabésa di algen. No nu tene mudjeris ki es é ton bunita, ton bunita ki desdi kel kel iventu di futebol na Áfrika ki es bira ta promove Kabu Verdi, ken ki poi Kabu Verdi na desdi desdi Cesária, si nu ben fala num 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 ânbitu internasional, Cesária é mudjer, sertu? Dipôs bu ta oia senpri ki ten kel vizon ki mundu internasional ta pô na Kabu Verdi ten a ver ku beleza i prinsipalmenti beleza di nos mudjer. Ok? Nton, si nu pega na kel kontestu li i nu da konta di undi ki sta valor di un povu, ki pa mi, pa mi é valor di kel povu li é sta dentu, má e ta rifleti fora pamodi nos é bunitu, sô ki na final di dia inda nu ten otus trabadju pa nu faze. Mas óras ki N ta obi kes kuzas li, óras ki N ta obi kes kuzas li, N ta fika tristi pamodi N ta fla nhos klaru, jóvens ki sta li, Ami, nha juventudi foi mutu atribulada, pamodi N ka dadu spasu pa N sta na kau ki N divia staba, pamodi Deus, ora ki E ka da un sitiu pa sta, é pamodi é ka la ku ten ki ta sta. Enton, nu tene un dizafiu, jovens. Kel idukason ki lu leba, lu leba na kaza, ki mamá ku papá ta fla, ka bu papia na tiu, ka bu papia na tia, ka bu fla vizinha si, ka bu fla kel-li ku kel-la, nu ta traze-l pa susiadadi i nu ta kontinua ta promove un susiadadi kuruptu, di taxus, di jeitinhu, ki tudu algen, ki algen ta sufri kaladu, ki algen ta dadu na fosinhu, ki algen ta robadu, ki algen ta injuriadu, ki algen kapaz di móre pamodi si N papia algen ta ben fla ma N papia. Kel-li ki mi N oia-l desdi sédu, so ki mi, nha mai ku nha pai, bon, es faze-m di un sértu fórma, nton desdi sédu sénpri N papia, N leba ku konsekuénsias disu. Kuzê ki nton é na sufrimentu di mininas sima bo? Bo sta fla bu ten 3 anu ku isu guardadu? Pora, mi é bu fan. Aliás, mi dja sta bu fan di serta forma, ma 3 ora, 3 anu ta guarda kela? Kela é inpusível pa mi. Komu omi é inpusível, ok? Pamodi strutural, psikolójikamenti ami é diferenti, não é? I dipôs imajina, anhos tudu ta sufri kel sena li. Nhos tudu ata guarda ki tamanhu di trauma di tudu kes mininas, tudu nos, nos prinsezas i nos rainhas ki sta partisipa na kes iventu li, ki sa ta guarda, sa ta imagi, ima, pur favor, Deus, nhu da-m, nhu djuda-m pa N ka torna kel live li konpleksu, pamodi N kre pasa un mensajen, ki é, modi ki nu ka ten un país ki ta stimula bastanti turismu seksual na kel izéntu mumentu li, óras ki nu ten un juventudi feminina oprimida di kel fórma li, ki nen entri mudjeris ka ta xinti avontadi di pasa pa mundu, tipu abuzu. Opreson, kel-li é di un violénsia ton grandi ki mi N tene gana di algen soku na róstu. Nhos ka sta intende. Mi N ten nhas dos fidju matxu ki sta li sin ta kume, ki N ten na skaladu, ki es atobi, N sta ta fala, es sta intende dretu kuzê ki N sta ta papia. Ami, ami arma dispara ansiadadi na kuza ki N sta ta obi nhos ta fala. I omis ki sta na kel live li, N kre fla nhos un kuza, abo pa nu obi kel kuza li, pa nu permiti ki kel kuza li ta kontise, pa nu ka interaji, omis di kel live li, pa nu ka papia, kes mininas li, kes mudjeris li, kes rainhas li, kuze ki es ata meste é oia na nos un spelhu i un refleksu di forsa ki es meste pa es tanbe es papia di akilu ki es ata pasa. Mas ora ki nu ten un sosiedadi di un munti omi kebradu, ki tanbe é tudu ta kore tras di dinheru, tras di taxu, xan ka papia. Mi N oia isu na múzika. Un munti artista ka papia. Imajina, falandu di artista, artistas ten un papel fundamental Na molda psikulujia, filozofia i pensar di es susiadadi, nu tene un kumunidadi artistiku ki ses foku ses foku é entretém, kala boka, faze bu kaxê, ko papia. Si bu papia prósimu anu bu ka sta na festa. Su papia própi prósimu anu ka sta na festival. Mi N pasa pa isu, sen sabe. N ba pa Kabu Verdi, buru na txada, nosenti na nha pureza, N ba papia, es blokia-m ki ti oxi N ka faze un festival la. I nhos sabe pamodi ki N ka faze? Pamodi N oia kuzas staba eradu. Na nha umildadi, N pensa ma un ómi na mundu, óra ki e identifika na susiadadi un kuza ki sta eradu, e ten ki ta papia. Kel-la ki nha mai ku nha pai eduka-m. N txiga Kabu Verdi, N da kónta ma na Kabu Verdi su papia kilu na óra. Enton, gósi, N sta ta odja mudjeris, nhos. Noah. N sa ta Não, é Não, é é é é N ka sa nem na ki N ka sa nem na ki língua ki N ta papia. Ora ki N obi ou ki N ta obi mininas ta fla ma es pasa fomi. It's a lot. Undi ki afrikanus odja kel ideia li ma nhos Sima bu fla, na Japon bu ta kume un monti bes. Ker dizer, la, la na Kabu Verdi, la bu ten ki ta pasa fomi pamodi sinon bu ka ta, bu, bu ten ku, ma kili, ma Pamodi kel undi ki nu ideia panha kes kuza eradu di li? kuzê ki é misi. É pur isu ki N fla, não, N ten ki ta faze kel live li oji. El Pamodi es é pensa totalmenti eradu. É pesoas ki nunka ka bai kes misi li, é pesoas ki sima bu fla, tevi ses sonhus distruídu i sa ta kre distrui di algen tanbê. Enton si N ka foi misi kuandu N era nova, i mi N sa fla isu na forma jeral dentu di ku sa pasa dentu nos kumunidadi, kel dispurtista ki ka foi dispurtista ki manha e pode xinta nun kadera pulitika inportanti, e ta ben uza kel kadera pulitika la pa e poi pa frenti akilu ki é se anbisons i se sonhus i se dizejus. I otora ki é algen ku talentu, psikulujia, Gentis, nhos obi kuza li ki N sta fla nhos, gentis ka ta faze isu di maldadi. Psikulojikamente é si ki menti ta funsiona. Kuandu mi N ka konsigi nha sonhu i mi N ka trata, N ka trata di kel mágua dentu, N ka kura kel trauma, si un dia N dadu puzison di djuda otu algen na si sonhu, normalmenti psikulojia ta fla ma bu ta ben, bu pode xinta nun lugar di inveja. Xa-m ripiti, Kel mudjer ki pode da-u kel faxa, ki pode da-u kel kuroa, ki kuandu era nova e ka ganha kel faxa i kel kuroa, se ka faze si trabadju de trabadja kel trauma, kel dor ke ke kria ser misia o whatever kuandu el era ma nova, na dia ke xinta na kau di puder, é kapaz di si inveja, pamodi kel kriansa interna, kel joven ka more, i kel pesoa la manhan I gentis, algen traumatizadu ta traumatiza senpri. Rezultadu é kuazi senpri bu ben maltrata otus ki sta na memu puzison ki bo bu staba kuandu ningen ka djudabu. Pur isu, jovens ki sa ta obi, nhos obi li un kuza ki N sa fla nhos, Nhos konpu nhos kabesa, nhos trata di akilu ki é di nhos duminiu, pamodi fora nu ka pode dumina nada. Pamodi óras ki nu xinta na lugaris di puder, si algun dia nhos obi fala di rais, é mi. Óras ki nu xinta na kau di puder pa nu pode sirvi nos povu, bu ka ta xinta na puder pa bu sirvi bu kabesa. Deus ta da-u puder, é ka di bo, é da-u El ta uza-u pa bu djuda, pa bu kontribui i pa bu manifesta na kel mundu li pa otus. Kes instituisons li, kes inventus, kes mis, tudu kes kuzas li, es é kriadu, ok, pa da oportunidadi, ok, na pesoas ki ten ki ta. Por izénplu, otu kuza ki ten déntu nos territóriu ki N ta atxa super interesanti é ki sapateru pamodi el ten dinheru otora el ta fla ma el krê ser karpinteru. Nau, mi N ta trabadja ku madera, mi N ta trabadja ku féru. Pamodi bu sta xintadu pa bu bu tene kondisons pa faze un ivéntu. Xa-m splika-u un kuza. Bu sonhu éra, xa-m da-u sô un izénplu, bu sonhu éra ser miss, sértu? Bu konxe pesoas ki pode djuda-u na faze un ivéntu di miss, sértu? Kondisons i vontadi ainda ka é sabedoria. Kuza ki nu ten ki ta faze na nos povu é bo ki ten kondisons i ten vontadi, ok? Pur favor djobe pesoas, ok? Pur favor djobe pesoas konpetentis dentu di kes ária la, ok? Pa djuda materializa kes prujetus pa pode djuda povu. É so isu. É so isu. Si nu dexa pesoas ki sabe Si nu dexa pesoas ki sabe okupa ses lugar, nos susiadadi ta anda. Óras ki N ta obi algen ta pasa fómi pamodi é óras ku ta oja disportistas ta fla ma es ta pasa mal pa es viaja, ningen ka ta paga-s nada. É un kuza ki ta dexa-m tristi. Bon, N entra li sô pa N fla nhos isu, ok? Pa N da nhos forsa pa N fla jovens, anos é últimus jerasons di kel kuza li. Kuza ta muda di noti pa dia si nu para di ten medu di papia, ok? Ka nhos fika 3, 4 anu ta guarda kuzas di kuzê ki nhos pasa na iventus, na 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 tudu kes struturas li di nos susiadadi. Nau, nau, nau. Ora ki nhos oia injustisa, ora ki nhos oia kuzas sta eradu, nhos papia. Tene milhons i milhons i milhons di jovens na kel mumentu li ku vontadi di muda susiadadi. Mas no nu sta fitxadu na medu di nos idukason, kel idukason ki nu dadu di medu, ki tene-nu ta pasa pa disgrasa, pa tudu kes kuza li, nu ta pasa pa vergonha, umilhason, kapaz di nu móre so pa nu proteje un ideia di un idukason ki nu tevi. Mintira. Si algen toka-bu, bu papia. Si algen maltrata-bu, bu papia. Si bu bai un iventu i algen trata-u mal, bu papia. Ok? Ka nhos aseita kes abuzu li pamodi futuru é ka di kes gentis ki ben antis di nhos. Jovens, nho nhos ka debe nada na ningen. Zeru. Mundu foi konstruídu pa nhos lidera. Mininas ki sta na misi, rapazis ki sta na disportu, diferentis otus árias, nhos obi kuzê ki N sta ta fala nhos, pur favor. Dinheru ka sta frenti di integridadi. Deus ta Deus ta toma konta di si pekador. Kel ki anda na kaminhu streitu, Deus ta djuda. I kantu más di nhos bira toia kuza ta papia, ka nhos dexa pasa, nhos papia. Ó ki nhos da konta, nos é milhões ta fala di kuzas ki meste ser ranjadu na nos teritóriu. Situason di Kabu Verdi, kada vez ki N ta obi fala di kes strutura li, kes kuza li, N ta intende pamodi ki inda Pamodi ki mi inda ta sta nun sertu sitiu pa la? Pamodi mi N ka sa ta oia idukason ki nha mãe da-m pa N sta nun iventu. Pur izenplu, anu pasadu, anu pasadu, N sa pa N subiba na palku, amigo, amigo Celso di nha mãe, mas bon, kel dia N staba edukadu. N sta kuazi ta subi na palku, inda, inda nen kumida es ka tinha dadu mi. Ami ki N ka ta mistura dimás, mi N ka ta sai. Ami N ka ta seta bai na iventus pamodi mi N ka gosta di forma ki nos gentis ta trata kunpanheru. Mi si algen maltrata-m, si algen trata-m mal na un iventu, mi ku nha staff nu ka ta leba-l pa kaza. N ka sta fla pa nhos rabenta ku kau nen nada. Tudu dentu di idukason, dentu di bu direitus, dentu di bu liberdadi ki Deus da-u, ora ki bu sta involvidu ku un kuza, prinsipalmenti ku sta ta reprezenta bu país. Ka bu ten vergonha di fala akilu ku ten ki ta fala. Obi kuzê ki N sta fla-u. Deus sa ta djobe-u i Deus sa ta fla si, na ora di injustisa, Bu leba bu injustisa bu ka papia, é ka kela ki N inxinabu. Bu ta kre na Deus, na ora di injustisa bu ta fla, é, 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 é. Se es fla si, olha, por acaso agora que tu falaste, já não vais participar no próximo. Bu ta agradece Deus pamodi kela é trabadju di Deus ta fla ma la é ka bu lugar. Exato. Ok? Então vá Stem, dexa nhos li ku nhos live, N sta korason kebradu li, ta obi nhos ta fala ma pasa fomi, ma kabela é pa kortadu. Não sei kuzê ki nu ten ki Ta ta faze pinta, se. ta pinta, se poi minis kabelu difinadu i kel rainha ki sta gosi, sima N fla-u, ta staba ta pidi-m konsedju, mi N fla-l, eu bai ku bu afro, ka ten nada más bunitu ki mostra nos diversidadi di nos kabelu, mi un dia N ta tinha-l pegadu, un dia N ta tinha-l ku lensu, un dia N ta tinha-l largadu, i gentis gosta. Gosta i N ta intende i motivu di pamodi ki nun país afrikanu inda ka ganha kel Miss la, pamodi tudu ta bai ku É si. unha, ku kabelu, ku odju, ku pistana di falsu, di É xinês. idukason, é nos idukason, nu ta Nu ka odeia, nu ta tene. odeia kilu ki nu ta oia na Yes, spedju. exactly. Nton é pur isu ki N ta fla, oh, tudu pretas ki sta li so mi ki tene afro, pamodi? Bu sa ta intende? Nton N fla, gosi N fla, yo, oji dja N intende pamodi ki N ganha kel kuza la. Pamodi N ka tevi medu di riprizenta di undi ki N ben. You know what I'm saying? A Pur isu nos, ki ganha. yeah, exato, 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 And it's, it's, exato. it's just sad pa nu odja nos organizadores di missa di nos terra ta fla, no, bu ten ki ta poi peruka pa bu bai, bu ten ki ta poi unha certo comprimento, bu ten ki ta poi pestana, bu ten ki ta poi fai sobrancelha, bu ten... Ami teve Hashtag. dias, ami nem é preliminar, nem maquiagem nunca uso. Ami ali li gosi sen ninhun tipu di makiajen na nha rostu, pamodi nu ta podu ta Kela. literalmenti ditesta nos feison natural. Ok? N Ma ka podia usaba makiajen pamodi N tinha prublema na peli, N panha alerjia ku sushi. Ami atrevida, N sta kustumadu ta kume kumida rafogadu, N ba nhos da kume sushi sopa na di odju. dia su, ya, N ba kume sushi na dia siginti, saía monti alerjia na peli, N ka podia usaba makiajen pa un semana. Bu sa ta intende? I kel pa, kantu N bai pa tras, gentis tudu ta da bazofaria. Oh, el foi úniku rainha ki N oia ta konpiti na preliminar sen Sen makiajen. I ganha. makiajen, izatamenti. Pamodi é Áfrika ku juventudi afrikanu. N sabe na Kabu Verdi nu tene un grandi dilema di identidadi. Kauverdianus jovens, xa fla nhos un kuza, Kabu Verdi ta pertense Áfrika. Nu brasa nos raís, nu brasa nos ansestralidadi, nu pidi forsa, direson, gia i orientason na nos ansestralidadi i nu muda paradigma. Missis ki ta ser fetu na territórius afrikanus ten leis, ten regras di strutura, mas dipôs akilu ki é ki ta identifika-nu e ten ki ta ser difinidu pa nos. Nu ka ta faze Missi Áfrika i sertus rikizitus di beleza ta ser fundamentadu na kilu ki sta pasa na Europa. Abo é afrikana. Un, un, un iventu ki ta selebra beleza, un beleza di un territóriu afrikanu ka pudi, kili, di novu, idukason, bu ka pudi fa o ki é afro, ma é ka, ma é ka kizé, ma é ka eleganti, ma é ka bunitu, é kuzé. Sa persebi? Nton nu tene kel prublema li di identidadi. Identidadi. I óras ki bu ten un prubléma di identidadi, bu ten un prubléma gravi strutural. Nton, si bu ten un prubléma gravi strutural na psikulojia di un povu, tudu akilu ki povu ta ben faze ta rifleti kel instabilidadi emosional di ki nu ten. Pur isu ki nu ten kel munti prubléma li ku kunpanheru, modi ki ki iventus di di ki ta i otu kuza ki dja nu falaba na pasadu pa N sai pamodi mi kuza li es mi nen ka tinha tenpu pa N entraba li, ma N tevi ki tenta. Ma gratidon. Gentis pensa ma kes iventu li di beleza ki ta txoma Miss i etc. Ma é beleza, es ta sabe ma é un stenson di é un é un frenti dakilu ki é identidadi di un povu, di un nason. É ka só un minina bunita, é ka só é papia, não, é ta representa mutu más di ki isu. Enton, pur isu ki N sta fla nhos, ten un monti algen, un, monti algen ki sta faze kes iventu li, ki sta fla ma, ah, purki é uma kauza susial. Tudu kes ideia li di kauzas susiais, bilionárius, es pode fla nhos é kuzé. Tudu kel kuza li senpri é jogadas, é engodos. Ami N ta atxa interesanti modi ki maior parti das vezes ki ten un ideia di un prujetu susial ki ta envolve pretus nunka é ka ta ser dezenvolvidu, na maior parti, em 10, 8 ka ta ser dezenvolvidu ti final. É interesanti, bu sabe pamodi? Prublema di nos povu, fala afrikanus nu jeral, é ki nu foi kebradu na nos valor i nu identifika valor na dinheru. Nton tudu kuza ki nu ta faze ten komu prinsipiu materialismu, vaidadi. Kauverdianu ten un vaidadi tãu grandi, tãu grandi, tãu grandi, ki di vaidadi so pode ben egu i inveja. I pur isu, mininas, né, oras ki nhos ta fala di missis, kel inveja sta la dentu. Kel ego sta na meiu di mi ki é di un jerason anterior, dipôs nu ten kel sena li ki é na nos idukason, nu ten un jerason anterior ki ka ta ruspeta ses jóven. N sabe ma ten munti li ki sa ta obi ka ta ben gosta disu ki N sa ta fla. Sima jóvens oji en dia ten un jerason anterior ki ka ta ruspeta ses jóven. Ta maltrata, ta txoma nomi, anhos é so bandidas, rapaz so drogadu, so istu so akilu, so ka bali, so es ki bali. Nton nu ten kel distánsia li entri kes más antigu ku kes más novu, dipôs nu tene kel strutura di idukason li konpléksu ki nu ta kria kel sosiadadi li bué. Impulsivu, pur isu ki nu ten tantu prubléma ku kunpanheru. Nu meste, nu meste liberta di kes kuzas li, ok? Gentis ki sta faze mis, nho nhos ka sta faze mis pa nhos. Nho nhos sta faze mis pa aranja reprezentantis pa un nason, pa un povu. É mutu más di ki un kara bunitu, é ka ten nada a ver ku más nada. É mesma kuza ku disportu, ok? Rapaz ki sta faze disportu, Prinsipalmenti pa nhos rapaz i omis di kel live li. Nos kumunidadi sta undi ki sta pamodi no nu ka sta ku kapasidadi di nu djunta omis pa nu po nos kabesa ta funsiona, pa nu kria kondisons struturais, finanseirus i i até memu filozofia, formas di star i pensar, pa nu kria un strutura novu pamodi mundu di oji é ka mundu di onti, ok? Vá stexa nsai pamodi, ok? Usa Vá frente beijinhos aí, sempre. abraço vocês Gratidão, todos, gratidão pa es ok? Mundu é di es nos, ka nhos momento skese disso. you know. Ok, vá, bless up. Gratidão, bu Vá, fã. tchau, tchau. Beijinhos no coração. Ah, e obi li, horas que passei bu ta carrega na kes 3 pontinho lá, depois bu ta raja, depois desta forma hora bu ta tra pessoas de lá. Ah, tchau. De coração, tchau, tchau. Uau, uau. Raiz, raiz sempre com essas palavras sábias. Ah, a mim é tão grata, tão grata. Deus só continua te amando pessoas que para mostrar um caçador. O primeiro sentimento que te vem na cabeça um sadodo. Ou será que tá fla? Será que tá fla? Oi! Olá! Oi, meninas, eu sou a Sra. Leonela, foi participa junto comigo na missa também em 2022. Moxa, Não sei direito, avó. não sei direito, linda como sempre. Obrigada. Nada. Me fazer pedido para vir falar um bocadinho sobre como que foi minha experiência na nossa primeira edição. Yes. Para muito alguém que está ali, sabe, mas não participa e talvez outros não. Para depois de nossa primeira edição nunca mais que ouviram falar de nós. A não ser boa que desde sempre já tinha boa carreira construída. Mas nós foi completamente descartado. Yeah. Primeiro, e te lembra quando no, no passa na tudo que se faz, eles dão aquele informação, mas não tinha que pagar aqueles 10 mil escudos que eu tinha falado anteriormente. É claro que tudo alguém e estou olhando lá, top 20 e tal, que até imagina o que era por detrás. Até me falar com minha mãe sobre aquele 10 mil escuros, estranho para mó que não tá paga para não participar num curso. Mas como já não tinha tudo que ele faz lá, já não escolher e tudo mais, ok, não paga, não vem. Para mim era, para alguns era um sonho, a mim para mim, é que era bem um sonho, mas é uma coisa que eu chamo a atenção, não vai participar para tudo na fim a experiência que você ganha. Então, te lembra no primeiro dia, nosso café foi espetáculo. Não tinha tudo enquanto na café, de novela, literalmente. Não tinha fruta, não tinha pão, não tinha sumos natural, não tinha tudo enquanto que nós pode imaginar. Café de novela. Yeah. Dia seguinte, nunca tinha nada, literalmente. Tifim, cada dia menos só tinha menos uma coisa. Então, esse plano para mama, não tem que começar a fazer tipo um regime de dieta para nunca ganhar peso. Aí não acho estranho, mas talvez eles tinham razão para mim aquela ideia que não tem de mim é um alien sexy, um alguém que tem gordura nem nada. Aquela parte de alimentação, e como o menino já fala, nunca sabemos ficar da fala de show, só não te lembra, mas um alguém que intervém doce, na verdade, para nunca tinha que passar fome, literalmente, foi um de que esse participante que te entendeu sobre o assunto, que sugere e organização para trazer no aveia, pelo menos, com iogurte, que dava mais energia durante tudo que as horas que não te ficava sem comer. E que eles começam a dar aveia para não pôr na iogurte e ovo fervido para não levar na encontro se não te tinha, para não ter que tá passar fome, literalmente. E depois teve um dia que, não te lembro, mas nunca tinha refeição mesmo para morar flá, mas comida acaba. Que ele, alguém que estava nos responsável na altura, teve que trazer seu bolso, manda comprar na praia com seu dinheiro, para não poder comer. E, no entanto, esse que na fim de naquele dia de Miss, ninguém que subi na palco para agradecer aquela pessoa lá para ter ficado conosco. Tudu kel ténpu la foi axu 15 dia ku un algen ki nunka nu tinha konvividu di pértu. Aliás, nos tudu nunka nu ka konviveba pa tantu ténpu, má ningen ka txoma-l pa agradise-l. N ka sa ben sita nómis pamodi N ka sabe ti ki pontu pode involve-s ô nau, má N sabe sô ma kel algen li es diveba el mutu más du ki kel ki es faze. Tirandu kel parti la, falandu más di mi, ami kel mis la, si mi N tinha psikolójiku un bukadinhu más fraku, juru ma e ta kaba ku mi. Pamodi N ta lenbra lógu na kes primerus dias di camp, ki tinha kes sison fotográfika i tal, ami éra kel un di kes ki tinha korpu, ka kel korpu padron pa mis, pamodi ken ki konxe-m sabe, na kel anu la N kumesa ta faze muskulason. Nton, N kumesa ta xinti kes kuzas ma tipo foi txeu pesoal. E Do diskulpa tipo, Sila, ah, Leonela. Ma people, indústria di beleza ten ses padrons difinidu desdi há muntu ténpu. Si bu indústria ten un padron difinidu, ka bu aseita ningen ki ka ta entra na kel padron la pa ba paga dinheru di ses bolsu pa pasa fomi dentu di bu di, di, di kaza di organizason. Pamodi logu na casting bu podia flaba, no, bu ka pode, bu ka ta kualifika ke pa bu entra li di dentu. I non pa bu toma dinheru exatamente. Ke pa bu poi na bolsu dipos pa algen sta ba kume metadi di banana ku un ovu pur dia. Kontinua. Exatamente. Foi kela ki na fin mi N ta falaba ku nhas gentis tudu dia i N ta flaba nha mãe. Tevi dias propi ki N fla, N fla nha mãe, klaru ma mi N kria dizistiba pamodi kes tipu di kuzas la. El fla, Mo ki es ta fla-u ma bu korpu ka ta da si na casting es fla-u Sta tudu dretu. Mi i otus algen ki staba la tanbê. Es dexa-nu pasa pa tudu kel fazi, pa óra ki nu entra pértu di di dia di konkursu pa es kumesa ta literalmenti skulaxa-nu i pô-nu pa baxu, sima ki éra un stratéjia di ba ta ilimina pesoas désdi kaza. Nton, kuzê Kuzê ki kontise é ki N ta lenbra ma tinha kel dia ki nu tinha ki binha otel Praia Mar, ki éra kel preliminar, ki N tinha ropa más kunpridu ki nha altura i N tevi ki tranka i kuazi Bu N kai. tropesa, ya. N ta lenbra. N ta lenbra. Nton kel dia la foi kes dia más difísil pamodi éra preliminar i es ta pô un kuza na kabésa, ma enfin. Dipôs nu tinha na véspera di di konkursu, nu nu binha pa praia. Bu ta lenbra ki nu pasá dia interu na praia, ki nu ben kume 5 óra di tardi. Má, nu entantu, antis es tinha dadu nos un kopu di sumu ku banana. Má kel-la foi pamodi nha mãe staba la na na platô ki N txoma-l, N fla-l ma nu sta la, ma inda nu ka kume, e bai leba-nu kuzas. I nen es ka kria dexa pamodi es ta es ta proibiba kualker tipu di kontaktu ku família. Tevi dia ki es toma-nu telemóvel ki nu fika inkontaktável ti dia siginti pamodi nu ka podia tinha telemóvel la. Ki nha mãe preokupa pamodi N ka N ta txomaba el tudu dia, kel dia N ka txoma-l i ningen ka tinha informason pa da. Nton N txoma nha mãe N fla ma nu sta ku fómi, el leba-nu un pakoti di sumu ku un bana ku banana si pa nu Kaxu banana. dividiba. Nton, i kel dia la di tardi, nu ben kume 5 óra tardi, pamodi nu ba fazeba próva di bikini i tudu más. Nu kume, es leba-nu linha d'água pa nu ba kume i N ta lenbra ma es fla, Nhos pode pidi kualker kuza. Ami N pidiba un masa karbonara. Tevi minis ki pidi arôs i pregu nu pratu ki ta binha akunpanhadu di arôs i tudu más. Kandu nha masa txiga, di noti nu tinha próva di vistidu. N kume nha masa i nen ka kume-l tudu pamodi el staba txeu gordurozu. Kandu nu bai pa próva di vistidu di noti, i es dja tinha tradu nos nos midida antis, ropa i tudu más. Mas ropa dja binha prontu ku nos midida. N sprimenta nha bistidu, nha bistidu ka pon. Es vira es fla, Ah, kel-la é pamodi kel masa ki bu kume na almosu. Nu odja kuzê ki nhos pidi, nu aviza nhos ma nhos ka divia ter pididu. Minis, kel kuza kaba ku mi, pamodi N fla, Komu asin? Es fla, Nu pidi kuzê ki nu krê kume, Komu asin, uns óras antis, nha nha korpu muda au pontu di midida ki es tra ka sirvi-m más. I mi N perde pézu la déntu, N ka ganha pézu pamodi nu ka tinha alimentason dretu i nu ka tinha un ténpu di diskansu asi ki N pode fla-u, pamodi asvês nu ta nu ta insaiaba ti 10 i tal di noti i tudu dia nu tinha ki kordaba 5 i 25 pamodi nu tinha i treinu i 6 óra en Bom pontu na nu tinha ki tropa. staba la. Exatamente. Yeah. Nton, Kel dia kuandu es txoma nha bistidu kapon pamó ma N kume dimás, kel dia N sai di la ta txora, N txoma nha mai N fla ma N ka kre más, pamodi ma kel dia la txiga un pontu ki ka sa ta daba más. Nha mai fla, Nau, dja bu ben ti oji, véspera di mis pa bu ben dizisti, nau, bu ta bai ti fin. N deta, N durmi, N labanta kel otu dia, kómu dja N sabia ma éra últimu dia, literalmenti, N labanta, parse-m kel dia di mis foi dia más kontenti di tudu kel trajetória la, di tudu kel prusésu la, pamodi N sabia ma N staba ba kaza, ô ku koroa ô sen koroa, N staba ba nha kaza. I mi N ta lenbra, diskulpa interrompe, N ta lenbra úniku algen propi Tá ki kontenti. é tristi pamodi tipo ningen ka da-m parabéns riba palku, tudu algen sai ta kóre pa ba pa tras pa ba ses kaza, tipo aleluia Deus, ki da Sim. parabéns krê foi só Kati ki txiga versão foi eu, parabéns. Ta txega lá after. Pamodi Kantu foi bai un after, es alívio. siparan di nhos. Uhum. Janela, es siparan di nhos e nhos fika di baxu ta pasa nhos sabi, ta bebe, ta kume. Ami inda lá di riba, dipôs di 6 hora di show, riba saltu, inda tinha ki ta fika mas uns 2 hora lá. Obrigado ki mi tinha gana ba nha casa ba E descansa. bu ka podia Nka podia staba staba à junto ku vontade ku nhos. bus amigos, Não. bu ka podia staba à vontade, e es staba na bu ouvidu sempre. Lenbra ma kualker atitudi ki bu ten, bu sa ta ser Yes. vijiadu, bu sa ta ser E kel-li, foi bu sa ta asi ser pa kel otu. 2 anu. Ka ta dexa-m Nau, i nu sai di la, inda na brinkadera nu ta flaba kunpanheru, lenbra ma gósi bu é un miss, bu ka pode kel-li, bu Yeah, ka ta pode uza ku. namora, bu ka pode Uhum. munti, munti kuzinhas. Yes. Asi ki nu staba oprimidu, digamos asi. Uhum. N ta lenbra tanbe kuandu es txoma pa top 5, ami N txiga na top 5. Era mi, Akisana, Steja, Sika i Tairin. Uhum. Dipôs kuandu es intrega prémiu, é ka ben disdén di kuzê ki es da, sô ki N atxa ma pa patrusinadoris ki tevi, pa tudu kuza ki, pa tudu patrusíniu, pa tudu pesoas ki stevi involvidu, Yeah. prémiu ki es da ka tive Kel-li foi propi nen ka sabe, nen ka atxa si es ta daba kel prémiu kes anu la pa pa tudu kes kandidata, pamodi tanbe N ta atxa ma é poku pa sforsu ki nu faze ti txiga la. Nha prémiu komu top 5 foi, un skova di baby hair, un skova di faze fitajen, un kuza di faze sobranselha i un kuza ki ate oji N ka sabe kuzê. I lenbrandu ma mi N ganha kel parti di konkursu ki éra sobri i votu kunpradu. Ya, ya, Ki ya, kel bu ki bu ta ganha paga. Miss Popular, ya. Aha. Uhum. N ganha kel-la. Kuzê ki éra prémiu di kel-la, N ka sabe. Kuzê ki i N podia ganhaba ku kel-la tanbê, N ka sabe. N ganha tudu kel-la i N ka oia nun rekonhisimentu sobri kel-la nen nada. Ya. Kantu N abri Nha nha bolsa pa mai kal ki era nha prémiu di top 5 ami da-m so grasa ti inda N ten kel kuza la i na nha kuartu N ka nen uza-l e fika la dipôs kuandu nu sai di kel konkursu i tudu kes kuzas es flaba nos mésmu kuza ki es fla pa Chesney ma na auzénsia di minis ta serba mi ku Akisana reprizentanti na Kabu Verdi pa kualker iventu Sô ki di nos idison pa kel ki es faze anu pasadu, ka kontise izatamenti nada pa pa fla ma nu riprizenta, nen nu ka foi konvidadu pa nun eventu, nen nada. Pa Nada faze di kel-la ka pa da txomadu. instruson, ou pa pa xina minizanda, ou pa ser Izatamenti. protokolu, ou pa Projetu konsiderason susial, publisidadi, nada di something. kel-la Exato. ka tevi ninhun parti di organizason ta txoma-nu. I, enfin. Sô ki kuandu N oia ma tinha edison di anu pasadu, N fla, Bon, si kalhar, na kel anu li es debe ta txoma-nu pa algun kuza, pamodi sugundu organizadora, Nereida Lobo, e fla ma nos nu devia fika kontenti pamodi nos éra pioneiras di kel prujétu la. Nton, pa sénpri nu ta ben ser lembradu komu kes primerus algen ki partisipa na kel misi la. I ma nu ta ben txomadu na atividadis i tudu más, i na prósimus edison sénpri nu ta ser konvidadu. Kuzê ki kontise? Edison di anu pasadu, sinplismenti nu oja tudu kel prusésu ta dikóre i nu ka resebe un konviti. Inda ku speransa, na véspera di dia di mis, un di kes kandidata bai na un grupu ki nu ten fla, Minis, i N sta ba pergunta organizason si nu sta ta dadu konvitis pa nu bai. Ami dja N fla ma mi di nha bolsu N ka sta tra nun dinheru pa N ba odja un kuza ki nu mereseba konviti. Pelu menus konviti pamodi nu foi kes primerus algen. Ami nen ka pidi pa es da-nu lugar vip nen nada. N fla pelu menus un konviti pa mostra konsiderason. Mi N ka sta paga pa un kuza ki N se ma N merese dadu el di grasa. Es ka da-nu. Kuzê ki es responde minina? Es fla ma es ta ba spia si ten más i pulsera pa konviti, ma es ta fla-l algun kuza. Es responde minina, es fla ma si nu krê bai oia misi, ma nu ten ki ta paga nos dinheru. N fla, Obi li, ami N ka ta tra un tiston pa N da kel organizason la. Mininas ki N sa ta apoiaba na kel edison la, es sabe ma Ô lonji ô di pertu ki ta vali é bu intenson ku es. Si bu sta manda-s inerjia, é ka la xintadu la ses frenti la ki sta ba muda algun kuza. É di lonji. N oia i mi simé na tilivizon na kaza, N vibra ku es di lonji. Pamodi kel-la, na fundu, kel-la ki es ta meste. É ka un lugar xeiu di algen ki sta ba pô-s ganha si kel kuza é meresidu pa es ô nau. Nton, é monti otus kuzas ki gósi li N pode ka sa ta lenbra, Má, N ta atxa ma kes más gravi, prinsipalmenti na parti di alimentason ku parti psikolójiku di di nos tudu, ki di algun fórma foi afetadu, ki pa munti ténpu N kria falaba sobri. Sô ki ami é un algen ki ta ivita tudu i kualker tipu di pulémika, pamodi primeru, pa bu fala sobri un kuza bu ten ki ta Pensa dretu pa ora ku ben fala pa bu ka ten ki fala asnera, pa bu ser diretu ku kuza ku sa fala. I bo komu bu toma inisiativa di fala na live sobri, N fla bon, dja bu fala un bokadinhu, N ta atxa ma nes mumentu N sta priparadu pa N fala i talvez tinha ki ser gosi propi pa falaba. I kuza ki kontisi onti, ki N Ben, ami ti dja N skeseba ma Jasmine partisipaba di kel konkursu anu pasadu. Pamó es ta prometeu tantu kuza, bo komu un algen ki ganha un kuza ma duranti bu reinadu bu ta partisipa na tudu i kualker kuza, ka ta kontise. Sinplismenti bu ta fika skesidu. N ka sabe modi ki na kazu di Eksana foi diferenti pamodi el ta bai na txeu atividadis pur akazu. Má, apárti di el, ami N ka odja Tairine txomadu na munti kuza sima es prometeba i pa primeru idison, própi pa ten kredibilidadi, es faze poku. Talvês pur isu ki es ka faze na 2023. Pamodi pesoas ka kridita más na kel prujétu la i rezultadu munti algen ka konkorda ku munti kuza ki ba ta kontise. Não, não foi Kuandu claro, minis kaloti própi ki podu, tudu algen ki podu Sim. também fika gosi fika sa miste ki era misi, ki mi ka nem Aham. era parti di organizason. Pamodi gosi ki Exatamente. nos ta fala, nu ta fala tudu. Nu, I dipôs, anu pasadu, N obi ma éra supostu nhos dôs binha. Kuzê ki kontise? Si nhos kria binha, tinha ki ser na nhos kusta. I tanbê stadia es ka ta kustiaba. Pur isu ki un di kes algen ki divia staba ka ben, pamodi el tinha ki pagaba se pasaji, el tinha ki pagaba se stadia li na Kabu Verdi. Ki mi N ta atxa konpletamenti injustu. Es podia flaba, Oia, nu ka tene tudu kel dinheru, nu pode da-u metadi di pasajen, bu ta paga kel otu. Faze parseria ku konpanhias aéria, algun kuza ki ta mostra ma es tene interesi pa bu sta li, ma bo é inportanti pa kel kuza la da sértu. Má nau. Má nu entantu, es tinha pesoas ki ta vive na Kabu Verdi, ki ta mora na praia, ospedadu la ku minis, ki mi N ka ta intende mó ki ten uns algen ki ta sta la sendu ki es ten kaza i es ten tudu un strutura li na praia pa es kunpanha mis i es ka da ninhun kubertura Não é na minis kel, na kel edison li. Ki mi vídiu sobri mis i kunpanha kel prusésu la foi através di kandidatas, ka foi através di mídia di, di konkursu. Pamodi pesoas ki supostamenti es ta pagadu pa kubri eventu, tudu dia pa es sta ta postá pa es mostra tudu atividadi, éra so na final du dia i nen tudu dia. Mo ku ta konsigi bu ta suporta kel gastu la, kel dispeza la, ago bu ka ta traze un algen ki era supostu e staba li pa ben entrega koroa djuntu ku bo, pamodi e tinha ki ta pagaba sexta dia pa e ben. Exato. Ma kel-li é kuzas ki pesoas i moda N sa ta oia alguns na kumentáriu ta fla pamodi ki ka faladu antis, ah pamodi bu dipôs ki bu ganha ku ben fala. Era nes mumentu ki era pa faladu. Pior era si nu kontinua kaladu, nu fikaba ku djuntu ku es ta ingana pesoas, oh nau, mi si é tudu kel kuza bunitu ki nu sa ta odja. Nau, é ka nada di kela. Ami kantu minis ben pergunta-m anu pasadu, ami N fla-s. Kes algen ki ben pergunta es sabe klaru ma N fla-s kal ki foi nos spiriénsia. Ami N ka ta partisipaba nen na Kabu Verdi nen na otu kau pamodi dja N obi spiriénsias di otu algen ki bai na otus lugar i kela propi mesmu é un kuza ki é ka pa mi. Mi N ta abala mutu rápidu, ten kuzas ki N ka ta konkorda, injustisas, kes tipu di kuzas la, N ka ta konsigi, é ka mi. N ka ta konsigi sta. un lugar pa N oi un kuza ma ka sta dretu ma sta ta afeta mi i otus algen pa sinplismenti bu ka konsigi faze nada. Purtantu, N fla, ami N ka ta Nhos kre bai, nhos kre ba spiriensia tanbe, nhos bai. Ma mi, N ka ta konselha ningen ki mi N gosta, ki N ten karinhu, algun kuza, pa bai pa un kuza ki te inda N koi nada ta midjora. Mesmus algen, e mesmus e pesoas ki ta kubri kel parti di imajen, di, di kuza, e si ka muda kela, e ta ben ripiti. Exato. Ka adianta nu ben fika ta fala si kel organizason la ka muda. I pior ki é un organizason ki pesoa ki ta fla komu dona di projetu ma era se sonhu, na fundu é sima se roba ideia di un otu algen, e ben a el e ben fala pa ten más kredibilidadi pamodi el é kabuverdianu i kel algen ki é donu di projetu ka é. I no nu sabe ma kela ki é realidadi. Vamos e venhamos, mas kel konkursu li interu é Exatamente. ideia di sem, ok? I kel organizason li, sistema, ta so muda oras ki e muda di dentu propi. Di é un trabadju ki é fetu di dentu pa fora. Ta simé? Sem é un algen xeiu di ideias, é úniku algen di organizason ki djobe-m kantu N kebra mon, até kantu N txiga na Kau Verdi ki é pa N ba i divolveba koroa di volta. Gentis ta fla ma N ten ki ba fikaba na otel. N fla, no, mi N ta fika na kaza di nha mai. Pamodi N staba li na ka txeu ténpu atras, N kebra mon i ninhun di nhos li ka txoma pa fla, Ei, katxor, bu sta dretu? I sinhora li abri boka fla si, El é ka ben Kau Verdi komu misi, N ka ten ki ta djobe na el si el sta bibu ô nau. A partir di kel momentu la, N fla, Yo, you know what? Sain di nha frenti. Sain di nha frenti so. Please. Sain di nha frenti. Pamodi si bo bu ka ta bu ka ta inporta ku ben-estar di algen ki sta li, ki roda mundu ta reprezenta bu organizason, sen bo bu ten movedu un palha pa el, Kel-la ta mostra u kuan ungrateful bu é. Bu ka ten gratidon na bu kurason. I mi gosi li, N ka tene ténpu di ben stresa ku bo. Ok? So N txiga N fla si, you know what, sai di nha frenti, N ta prifiri fala ku otus reprizentantis. Ok? I Sam komu ten tudu kes ideias li, el é un algen nijerianu, a el si txiga na Kau Verdi ki ba pidi apoiu na tudu kes instituisons li, e ka sa ta dadu el. Nton el é meste di un algen ki ten gana di parse sima kel sinhora li, ok? Ki ten gana di parse, ki gosta di abuza di algen pa splora. Pamodi kel-la ki N foi fetu pa kes dos anu, pamodi ami N ka ta trabadjaba nunka na nha vida pa kes dos grandi marka sima Nos Sabor i CV Telecom di grasa, sima N faze pa kel un anu. Pamodi é nha trabadju, é nha ganha pon, tudu santu dia N ta sai li di Nova York, N ta ba trabadja na undi ki for na parti di mundu ki es ta paga-m pa N bai, pa N ba faze, pa N ba trabadja na Kau Verdi, na nha téra di grasa. Pamodi? Dipôs pa mi N da di kónta ma, ma afinal ma ninhun di kel trabadju ki N foi fetu ma ka foi en retornu di parseria. Nton kuzê ki kontise kel dinheru di parseria? Bu sa ta intende? Nton é kela, é di la ki ta kumesa tudu kes frustrason i tudu kes traumas li inplimentadu na kada un di nos. Bu sa ta intende? I pur isu ki gósi, onti ki N odja injustisa ki kontise ku Jasmine, ki N fla, no, N ten ki ta pâpia. N ten 3 anu ku kel kuza li dentu mi. No, manhan N ten ki ta pâpia. Manhan N ta labanta sédu, N ta djobe un bon óra, N ta pâpia. N ta fla nhos, N labanta própi sen inerjia, ma N fla, N ka ta konsigi durmi noti sin ka pâpia. N ka ta konsigi. I grasas a Deus própi, Deus da-m kel mural di faze isu pamodi abo é kuzê? Kuarta kandidata ki ia parse li parse oji. Di kel mésmu kuza ki ta Foi eu, N tinha gana falaba tanbê, N tinha gana falaba. U ki ta mostranu ma nu tene un diskonstruson na nos sosiedadi ton fudidu é o faktu di nos mudjeris ka sa ta xinti konfortável au, au, au pontu di abri boka di fala se verdadi. E podia tomaba mi 5 anu, 6 anu, 10 anu, au en bes di nu sta li ta fla, oh, pamodi ki bu ka fla antis? Dja N fla gosi, sima bu fla, mumentu é gosi, you know? Pamodi sinou e ta, siklu ta kontinua ta ripiti. Mi desdi anu pasadu, monti minis ki partisipa, kantu N ba konxe-s la na Koka, es sa ta fla, minis, nhos konta-m gosi mi ku nhos, kuzê ki sa ta pasa, nhos konta-m tudu, nhe, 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 pamodi N sabe ma ka ten nada a ver ku kuzê ki nu sa ta odja la di fora. Minis ta fla, yo, N fla, klaru, ami N ben li pamodi bo, N ben li pamodi Di bo pamodi N odja modi ki bu karera boom Bu nha karera boom grasas a nha vida ki N ten li na Merka Nha mai ki manda-m Merka mi trae ka mi si nau Bu sa ta intende? Nton ka nhos panha pa nhos idealiza kel ideia di ma é misi ki tene-m na kapa di L'Oreal ô ma é misi ki tene-m na tren ô ma é misi ki tene-m modelu na Nova York pamodi mi era kel antis i N baba misi Bu sa txeka? Exatamente. Nton Thank you. Thank you, Nara. Thank you so De much. nada. Obrigada. Ah, e ministra ta pidi pa bu poi Quem é? un algen li na live, ki foi un algen ki ka era kandidata, má e kaba pa dizisti pamodi kuzas ki kontise na Aquele organizason. quem é? N ka sabe si el sta Bela. vontadi na... Não, Tânia. N ka sabe si Tânia sta vontadi na fala. Ok. Ma N ta atxa ma era interesanti Tânia ben konta se parti sobri kel-la. Era pa serba 10 minutu so pa N dizabafa, ma dja ki tudu algen kre dizabafa, N ta dexa live li abertu pamodi si N fla mi tanbe N ta kria pa N tinha un live abertu pa N entraba pa N dizabafaba i N ka tinha, grasas a Deus, Deus da-m da-m kel kliki di fla si, oh, bu se ka bo é kenha, you know, se ka bo é kenha. And si N ten ki ta, you know, dipôs paga pa tudu kel-li, N ta toma kulpa, ka ten, ka ten prubléma. Nu ka ta paga pa nada di kel ki nos sa ta faze pa ser pa un ben komun. Pamodi, izatu. Pamodi é ka, é ka bali pena so pa nu panha minis pa nu poi koroa na kabesa, dipôs pa nu diskonstrui-s propi pur konpletu, dipôs pa torna manda-s pa sosiedadi sima ki es é un lixu. Pamodi kel-la é ka misi. Kel-li é ka kuza ki N speriensia na Japon. Sima N fla nhos, N ta kumeba 4, 5, 6 bês. Nu ta baba montis lugaris i nunka i sénpri éra ku intuitu di promove ses país. I é la ki nu ta odja o kau intilijenti aziátikus é. Imajina, 80 i tal paízis ta baba di mundu interu ta bai literalmenti sô pa bisti bunita, pa papia dretu, pa kume, pa ri, pa faze bons memórias, pa bai pa tras pa ses téra, pa ba xinta ku enbaxada di Japon, modi ki es ta promove kel país. I pamodi ki nu ka pode faze kela ku Kau Verdi? Pamodi ki nu ka pode panha kes 20 minina sima bu sa ta flaba li, nunka más nhos ka obi, nunka más nhos ka obi di organizason? Pamodi ki nu ka ta panha es tudu, faze un publisidadi, faze un kanpanha, faze un, un sensibilizason, faze ki nhos seja parti di komitê Ami ka ten dinheru du mundu ki Miss Cabo-Verde Internacional ta paga-m ki é pa N ba trabadja ku es. Ka izisti. Es ka pode paga propi. Não ku kel organizason Ka la. ten Pamodi komu. projetu é bunitu i tudu I kuza ki más, es falaba, mi N ta lenbra, i es falaba más. tantu kuza Pur isu bunitu ki N sa sobri kel projetu li. Yes. Na fin, foi un autêntiku filmi di teror, Uhum, sendo bem sincera. uhum. Pamodi na fin, ka ten ningen ki ta fala di kel misi la, fora amizadis ki nu faze. Fora mumentus ki nos nu kaba pa i konsigi kria entri nos, pa nu ka fika ku un lembransa so di kel parti tristi di Exato. ki foi li. Kama sakrifisiu. Ma Kama nu fika sakrifisiu. ku lembransas di, di nos, pamodi na, na fin foi nos ki ba ta suporta kunpanheru. Yes. Pamodi ti kel-la, si nu dexaba so pa es, es ta kababa ku kel-la, pamodi ben tevi ténpu ki Kumesa ten konflitus entri kandidatas pamodi es ba ta mostra ma tinha txeu rivalidadi la. Yeah. Ki na fin, na fin du dia, tevi kel dia ki nu ben abrasa kunpanheru. Yeah. Ta kanta louvor na Nunka mesa, kel nta foi, Sim. nta lembra uns momentu más bunitu propi kontisi la dentu. Alex, pa entra pa faxa, nka so pabia ku Leonela di faxa. Foi un di kes momentus más bunitu di nos na mesa, na kel últimu dia, pa Pa más ka sabi ki nu pasa, ma nu pasa li djuntu. Nos tudu ku mon pegadu ta kanta louvor, ta agradese Deus, ta reza pa kel kumida ki nu tinha na mesa. N ta kridita ma nu faze u midjor ku kel ki nu dadu ku kunpanheru. You know, so ami, ami é grata di ter partilhadu kel mumentu la ku kes algen ki N partilha-l. Ka simé, houve dezafius di tudu ladu, né? Sima N fla, ten irmons nu ta géra ki nu foi kriadu pa mesmu mai, mesmu pai. Imajina 20 mininas diferenti ki nunka ka konxe kunpanheru. E mudjeris, un lugar ki era só mudjer. E é klaru ki tinha konflitu, é klaru ki nu ka ta konkordaba ku mesmus kuzas, má na fin nu kaba pa oia ma ma é nos ki staba la pa kunpanheru, ma ka era organizason. Pamodi organizason simplesmenti fla-nu, ou si nhos ka sa ta xinti dretu ku algun kuza, nhos pode dizabafa. Bu ta dizabafa ku algun algen, dipôs bu ta obi bu dizabafu Yeah. kómu un izénplu di algun kuza ki si bu ka sta dretu, bu sta avontadi di sai. Nton, kual ki éra objetivu di dizabafu? Bu Exato. ta dizabafa ku un algen dipôs pa ben uza bu dizabafu kóntra bo? Exato. Pamodi kel-la kontise. Yeah. Má, N ta fika pa liste. Thank you. Obrigada pa, pa bu fala sobri. Yeah. Obrigada pa bu ben alerta pesoas pamodi kredu. E tantu kuza ki si nu ben fala i inda es ta kridita ma nu ben fala gosi pamodi, enfin, sima kel pesoa ki sta li ta fla ma nu ben fala gosi ma nu divia ter faladu antis. Nu fala na mumentu ki tinha ki ser. É kes mesmu Sa mentalidadi mun, di. Uhum. sa munti komentáriu puzitivu, nton kela ka nhos foka na kela. Yeah, ami nem gosta ta lê comentários go por acaso. Só nsa Dexa ta pa la. nsa ta djobe caixas di pessoas ki kre entra, ma si mon fã ta kre tinha kel oportunidade di papiaba kel verdade li antes. Ma kela é kel mesma mentalidade ki tenenu nos mininus ta violadu, ka ta fla nada. Kel é kel mesmu mentalidadi ki óras ki kel mininu ki pudu mô na lugar eradu ben fla, bu ta fla, oh, bu, bu gosta, ma bu ta flaba antis. Si bu ka gostaba, bu ta flaba antis. Bu sta intende? So nu ten ki ta para di sa ta bari prublémas dibaxu di tapeti, primeramenti. I segundamenti, di sa ta akuza algen a sa ta fala modi ki es xinti. Si algen sa ta fla modi ki es xinti, ok? Na un determinadu mumentu, modi kel mumentu la ki e fla ma dja basta. N ta lenbra un tonti li N odja, N ka ten stadu ta kunpanha-u bus lives, Alex, ma N ten ki ta fla-u parabéns, pamodi N odja karta di un minininha ki violadu ki ba fla se mai. I e fla ma se mai fika ta, tipu, ma se mai ka kridita na el, primeramenti. I kel minina traze un karta di literalmenti dizabafu. É, e pa mim não é kel karta tipo que era um karta de suicídio, um karta que esse te deixava. E foi. E foi. Yeah. E foi. Tipo, foi um pedido de ajuda mesmo. A mim tive que tive ta fala com ele depois na privado Yeah. e até até bem cabo para tra aquele vídeo. Eu, Yeah. na começo eu vou pôr, depois em cabo bem tra para me olhar alguns comentários que você tem Pamo, me, mesmo ki for un ou dos ou tres, kel algen é ka sta 100% dretu. Nton, senpri ora ki un algen ka sta dretu, senpri komentárius negativus ta sobrisai sobri kes milharis di puzitivu ki sta la. Pamo el, el a partir di mumentu ki é un kuza ki dja kustuma vivi, un kuza ki el xinti, el ta fla si, será ki kel un algen la ka ten razon? Será ki, ya, bu sta ntende? Pamo el se Acho ki se pilar prinsipal ka da-l kel suporti kantu ki mesteba. Nton, é txeu konplikadu. Bon, ami ten uns perguntas pa N faze sobri mi. Nton, N ka ten mutu bazi pa N faze un live mi so, pamodi mi N ka foi mister nunka ti oxi. Ma, pamodi ki mi, ami, pa mi, senpri N atxa ma mi éra di grasa. Senpri, né? Pamó no make sense bo bu sta ta paga, por exemplo, basicamente bu sta paga pa es pô parse la. Yeah. Tem ser. Yeah. Pamodi pa es pô no montra pa es fla, ok, ora ki bu ganha pa es vangloriou pa es fla si, kel-li é di nos. Uhum. Mas não, bo bu paga pa sta la. Uhum. Então, ok, si es, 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 es fla assim, então, ok, quem que dá mais dinheiro tá representa Cabo Verde. Yeah. Simples, es fla Si ok. Steb sa paga mas txeu, ta ben, abo sa representa Kau Verdi na na tal ku. Sabendu ki, imajina, si si bu si es ta atxa ma mi si ma é ka un kuza ki é di valor, ma é ka un kuza ki ta agrega, ka nhos faze-l mas. Yeah. Es so es ka faze-l mas, pamodi ka ta ka ta faze sintidu ninhun bu sa ta faze un un kuza ki en pro supostamenti en prol a Kabu Verdi, ora ki un misi ba pidi vistu bu ka sa pô-l vistu. Hum. Hum. Porque bai go, porque bai go que ganha algun kuza go, pa la sima mos fla, pa labantadu bandera no tukou. Uhum. Dipôs. Pa nhos ben, pa nhos ben pa nhos traze-l go, imajina, xa da un izénplu prátiku. Uhum. Brother ki bai boxe, ki bai Yes. Olimpíadas. É, é, é mesmu kuza, é igual, é igualzinho. Aí eles ka apoia-l num nada na kumesu. Uhum. Ma Kantu ki bai, ke labanta banera ke ganha. Uhum. E ben Kau Verdi ben dadu kel apoiu ke ka dadu kantu ke mesteba realmenti. Exato. Pamodi se ka el se esforsu, e ka staba la. Se ka el ki fazeba pa el, e ka sta ta baba la. I pa pa un algen pa fika na top 5 pa nhos da skova. Aí nhos ta da brinkadera sabendu ma nhos ten várius patrusínius. Ami, N ka sei nen si devia sta fala ki li Lima. Ami, es fala ku mi pa ma faze entrevista na tapete vermelho. Ami N fika txeu kontenti pamodi ami N pensaba ma kel é un eventu ki pô, pô, mi si es ben txoma-m, ok, bu sta ntende? Es é un eventu ki, epá, ami N ka sabia nada por detrás di kuzê ki ta pasaba realmenti. Pur isu ki é bon senpri algen fala, pamodi imajina, Exato. ami N ka sabia. Exato. Si mi obiba un algen boka boka ta fla, N ta fla, Nah, debe ser kila. Pamodi primeru kuza ki algen ta pensa é kuzê? Nah, ka ganha si tra koxi. Primeru kuza ki kabuverdianu ta pensa. Oi, xa-m sô da un izénplu ben prátiku di modi ki kel kuza li éra sô dinheru. Es faze-nu kes grandi posters ku nos fotu na. Ave Maria, bu kile N skeseba! Nu tinha ki ta pagaba 11 kontu si nu kria fikaba ku nos fotu. Pamodi Pa nhos pagaba 15 kontu pa nhos fika ku nhos fotu. 11 kontu. Nton abo, abo, ou Foto ko seja, sta lixo. Foto ko ki sta ba lixo. Ki sta nha na un tela pergunta ki go, kusta. Algen ka Ki kusa paga, ku es ta tra, es ta kulhel, ma si nu kria nos fotu nu tinha ki ta Ma pagaba 11 kontu. Minis, nha más kel pergunta go é undi kes dinheru bai? Undi? Undi ki kel dinheru, sertu dinheru? Bon, ami, opinion ki N ten a da, ka simé, na un konkursu internasional ki ta paga, ka simé, ka pa paga pa manda algen, no, pa paga pa un kontratu ki N ka sabe, el pode ser di 5 anu, pode ser di 10 anu, pode ser anual. Organizason di kada país ten ki ta paga sen ki pa es ten kel nomi. Pur izénplu, sima Miss Universu, Miss Planeta, Miss Mundu, es ten ki ta paga pa es ten kel direitu di uza kel nomi la, ka simé? Pamodi é, é un franchise, bu sa ta intende? I bu ten ki ta paga ke pa bu tene kel dukumentu ki ta prova ma bo é sin legalizadu pa bu manda kandidatas pa kel lugar. I N ta intende u faktu di nu ser kobradu kel 10 mil skudu, pois era primeru idison i podia ka tinha patrusínius ku kumida, ok? Podia ka tinha patrusínius ku otu kuza, mas stadia ku karu, kela nu sabe ma staba la. I 10 kontu di kumida pa nos ki sabe na Kau Verdi ta daba nos rei di dretu pa 21 dia, axu ki nu staba la, pa kada algen, si fosi manejadu di manera sertu, ok? Mas ka foi, ka foi. Ma pera, era 10 kontu pa kada algen, mas kel 10 kontu era pa kuzê? Pa kumida. Kel 10 kontu é, é pa kumida. É I pa bu kumida. atxa go, i bu atxa go ma kondisons ki no nu, tipo, N sa foi izénplu, kondisons ki no nu ta vive, nu pensa un bokadinhu li, kondisons ki no nu ta vive na Kabu Verdi, 10 kontu é un família pratikamenti ki ta uza un 10 kontu pa kumida. Yeah. Ma é un algen o ki sa ta paga la misi. Inda go pa es ba limita nhos a kume u ki es atxa ma kela me u sertu. Es pode fla nhos go, ok, mi N ta atxa ma u ka divia kumeba keli pamodi istu mas akilu. Ago, Não, abo bu ma ta be grandi, bu impõe ten bu pa. livre arbritu Yeah. di fla si, não, mi N ta kume. Agora, konsekuensias di bu kume kel kuza li, é bo ki ta asumi. Bu sa ntende? Exato. Nton, É munti kuza ki ka ta faz sentidu. Nha pergunta é, será ki ten komu muda kela? A minha, nha vizon ki N ten na kel pergunta ki bu faze li é ma sin, pode muda sin. Desdi ki organizadoris, pur isu ki li di baxu li sta karta aberta pa mi si mister di Kau Verdi ô na Kabu Verdi. Ok, organizadoris kumesa ta toma konsiensializason du purke ki es sa ta faze misi i di kuze ki realmenti un misi ta riprizenta. É sima N fla nhos, like, é tra-m agu di odju sta na Portu Riku i obi anúnsiu ta anunsiadu pa un misi ki ganha na 1998. Inda na final el ta fla, Ami é enbaxadora di kultura i di pas di país. País li é di meu sima ki N krebe faze pa pe ser di bo. I bu ta atxa ma un misi ta tene kondisons, ta tene propi vontadi di konvida pesoas pa se país, sabendu ma el ki é di la sa ta tratadu si? Misi é un negósiu, I dipôs? ta da txeu dinheru, desdi inskrusons di kandidata, desdi votason ki pesoas ta paga pa vota, desdi bilhetis. Mi kantu N ba partisipa, mundu di algen ki staba la so pa odja-m, staba algen la sakedu. Ok? Sem fla di kes otu 19 kandidata tanbe ki bai. Staba algen sakedu pamodi ka tinha lugar pa algen xinta. I inda N ta ben resebe mi la na Filipinas ta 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 trena tudu santu dia, ta labantaba 4 ora madrugada tudu santu dia ke pa N puder da midjor di mi la na Japon ki na reprezenta nha tera. Bu sa ta intende? Ta resebe mensajens di algen, oh N ka pagadu inda, oh N ka pagadu, ki tenpu nho sa ta paga-m? Fla, Gentis, ami N ka di organizason, ami N sa ta reprezenta organizason. So, that's it. That's it. So, N ta só tenta imajina o quão longe nu podia txigaba si literalmenti nu tinha un organizason ki ta apoiaba nos fizikamenti, mentalmenti, struturalmenti i non só na hora di ba poi koroa na kabesa, pamodi mi se ka só un koroa na kabesa. Like, nu para di sa ta sa ta mostra un kuza ki ka é verdadi. You know, pamodi At the end of the day nu sai ta brinka ku sentimentus di algen, ku sonhus di algen i kel-la ka ta fazedu. Bu pode tene un grandi mudelu ki tinha sonhu mésmu di sigi kel karera la i ta bai ta speriensia un kuza di kel-la, ta fla, Yo, kel-li é ka pa mi. Kredu, kel-li é kuza ki N speriensia na un simana, dos simana. Imajina un vida interu. I ka ten nada a ver ku realidadi di realmenti kuze ki é un miss ô kuze ki é un mudelu. Nton, óras ki nu ta abri boka pa nu pâpia, É ka, é ka só pa nu poi pa baxu, não, é ka pa nu kuspi na pratu ki nu kume. E não, e pa nhos ki, ki, sa, ki entra na live gosi li, desdi inísiu N staba li ta xplika di modi ki ami é grata pa N ter kel palku. Ki é pa N mostra nha talentu. Ami é grata di ter dadu oportunidadi di subi riba kel palku la, pamodi é so kela ki N foi dadu. Ma tanbe N ka sa ta ben xinta li pa N fla si, Nau, bu ta dadu kela, bu ta dadu i kaza pagu. Ami ti oferta, nau, ma N ten ki ta mora na Kau Verdi duranti kel un anu. N fla, ma mi kuzê ki N sa faze na Kau Verdi duranti kel un anu? É pa N ba xinta la na parlamentu ta bende rostu? Ô pa N ba poi i faixa ku koroa pa N ba xinta la na na kaza prizidensial pa N tra fotu ku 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 primera dama? Pa kê? Ki strutura ki Missis tene pa nos? Abo Missis Internasional ta tene un kalendáriu mesmu antis di Missi ganha. Bu sa ta intende? I kila ki sa ta falta nos Missis na Kau Verdi, nos Missis na na diáspora en si, ke pa es sa ta para di promove ses iventu komu un prujetu susial i dipôs nu ka ta obi di kel prujetu susial, nu ka ta obi di kuzê ki kontise, skolas ka sa ta kriadu, ki i anbulansias ka sa ta mandadu, i rainhas ka sa ta dadu oportunidadi di volta pa tras, ba divolve ses koroa i agradese tudu kes algen ki kunpra bilheti, ki kunpra votu, ki kunpra ki suporta ses organizason, ok? Pamodi at the end of the day, nos é ka nada sen kunpanheru. Organizasons di misas na Kau Verdi, so li tudu ta faze i, mo ki N ta fla, sa mostra ma sen es nos nu ka nada. Mas di kuzê ki é un misi sen misi? Anu pasadu fladu ma es staba na porta di, di mar ta djobe tudu minis pa ba, pa ba kandidata i tudu algen ki txiga na mi, N fika ta fla klaru, N fla, Ó, kel-li foi nha spiriénsia, má e ka ta dexa-m di fla-u si é bu sonhu ki é pa bu bai. Si bu ten, si bu ten un mentalidadi fórti u sufisienti, bai. Bai. Má sô ki bu sabe ma bu ten ki ta literalmenti tene dinheru, tene saúdi mental en txeki i tene tanbe kel-li. Kel-li ki mi N ka tinha, ok? N ka tinha, ki N tevi ta dizenvolve, N ta dizenvolve tudu santu dia, ki é papia nha verdadi, ka ba deta, ka poi, ka poi kabesa na kama, sabe ma N ka debe ningen, ô ma N ka, ma N ka ba deta ku prubléma di ningen di ten subidu na nha kósta pa N fika di bóka kaladu. I dipôs pa N sa ta odja otus minininhas ki ta inspira na mi, ta fla, oh, N kre ser sima es ten, N kre sta na kapa di L'Oréal sima es ten. É ka mi ki pô-m na kapa L'Oréal, é nha sforsu, é nha trabadju, é nha luta ki N sta li desdi ka 16 anu li na Mérka ki pô-m na kapa di L'Oréal. Ok? Asi, dias ki odjadu ki fladu, oh, sta konvidadu pa ba partisipa na missa i ka bai, sa ta da so pa bon pa mai sta na Mérka. Kuzê ki N sta faze la? Kuzê ki N sta faze la? Pa N spera pa N ben dadu parabéns di di autoridadis óras ki dja N ganha? É sima ki bu sta ta flaba di brother di boxe li. Bu sta ta intende? Tipo, mi ba ka ouvi. Kantu ki N ganha, e Ulisses, e tudu kes gentis la, Neves, es tudu. Oh, parabéns! You know, ma na undi ki es staba kantu N staba la nas Filipinas ku 5 dólar na konta? Bu sta ta intende? Undi ki es staba kantu N sta ta mesteba kunpraba un sapatu, un bistidu, un kuza ki pa N ba reprezentaba Kau Verdi? É sima ma mos fla, Cabo Verde ta vangloriou ora ki es otus dja fazel. Ora ki otus dja fazel, é la ki es ta pô na kel pedestal, es ta fla si, nau, kel-li é di nos. E, e kel kuza ku sta ta flaba, munti algen ta, ora ki rejeita tal kuza di Cabo Verde ou ki rejeita faze algun kuza di Cabo Verde, é pamodi kuzê? Komitês i organizasons es ka ta djuda pa kela es ka ta djuda pa kela bu sa ntende nton é, é txeu desmotivanti ora ki bu ta odja ma ma ka ten kel ajuda ma ka ten kel ajuda i dipôs es ta ben spera go pa bo bu karega bu bandera Pa tudu kou, pa vasinou. Ste, ah, ste klaru, ste kabuverdiana, ste di Kabu Verdi. Bu sa ntende? Ma ago, es lembra go kantu ki ste, go ka tinha komu ba fazi kel tal kuza. Kabu Verdi kela, Kabu Verdi, tudu, tipo, maioria di kes eventus i sen lukrativus ki es ta faze ô mésmu ku kel-la ki é pa agrega algun kuza na nos kultura, agrega algun kuza na nos kultura, sénpri ten falkatrua pur baxu, sénpri ten jogu suju, interesis des mésmu di konsigi. Bu sta ntende? Imajina, bu fla ma ma es es ta faze misi pa angaria fundus pa faze kuzas, né? É que você tá falando Até daquele agora, início que até agora, aconteceu. até agora, kuze, tipo, ninguém sabe, essa pergunta. Uhum. Kuze que se costuma fazer? Não sei. Nunca hoje. Nunca hoje, nunca sabe. E não, ninguém é obrigado a bai, assim mesmo. Mas horas que não tá fala de sonhos de alguém e que botou hoje oportunidade na certos lugares, horas que bota pinta, mas boa é aquele portal para aquele sonho, bota bem sim, bota bem mode. Bu ta bai sin. Agora, si algen kre sufri un, dos, tres bes, kuatu bes. Pamodi es atxa, pamodi, é pur isu ki N sta li na kel live li, ki é pa mostra nhos ma ami N ka é ken ki N é pamodi mi si nau. N é pamodi N batalha. N labanta tudu dia sedu pa manhan, N trena, N faze nha dieta, N ta kume dretu. Grasas a Deus N ka debe ningen. N ta manxe, N ta faze nha studu, ki é pa kada dia N aprimora kuzê ki N ta faze midjór, ki é nha arti, ki é nha fotografia. Ki tudu markas li ta paga-m, ma tanbe ka pa óras ki ma Kau Verdi ki ma trabadja di grasa pa ningen nau. Ki é pa ma sploradu, pamodi kila ki ki kes organizasons li ten stadu ta faze, ta splora algen. Bu ka pode sa ta promove ma bu sa ta faze un iventu pa ba kria skola, ô ma bu sa kria ospital, ô ma bu sa ta manda kili, ma bu sa manda kila, dipôs iventu ta kaba nunka más nu ka ta obi di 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 ninhun di kes prujetus li. Bu sa ta intende? Nau. Nos é ka obrigadu a bai. Nu ta bai pamodi nu ten un sonhu. I mi ka ten ningen más patriorka di ki mi óras ki asuntu é reprezenta Kabu Verdi. Ok? I mi N ba kel misi li pamodi N kria mudaba rialidadi di e tinha 60 anu ninhun país pretu inda ka ganhaba kel misi. I N fika sigundu lugar, ki foi stória fetu. I kuzê? N bai, N ba, N konvidadu ba Kabu Verdi dos anu dipôs ki éra pa N ba intrega koroa. Pamodi pa nos, ser misi é literalmenti koroa. É 20 mudjer más bunita di Kau Verdi ta, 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 ta disputa a tal desejada koroa. Koroa ka sta paga renda, koroa ka sta pon kumida na nha stangu, koroa ka sta djuda nha, nha povu a evolui nen mentalmenti, nen sosialmenti, nen spiritualmenti. Ok? Nton no dexa di fantuxada Ok, e por isu ki N fla oji, N fla oji N ka ta durmi noti pamodi onti kuzê ki N oia kel Miss di organizason la di Miss di Zil di Kabu Verdi ta faze Jasmine, ok, ki es ka dexa-l ba ntrega se koroa di pa tras pamodi N ka sabe pamodi, ki propi N ta gostaba di tinha un reprezentanti li ki é pa xplika pamodi ki ka foi nen el i nen Nérida, pamodi oras ki Miss ka sta ki ta ba reprezenta é primera dama, un di kes dos staba ki ba ntrega koroa foi segunda dama, ok? Ele ta Então, mora lá. então, hã? Ele ta mora lá. Ele ta mora na Luxemburgo, acho eu. Tiffany, yeah. Tiffany acho que ta mora na Luxemburgo, mas é é ka nem di kel kuza di kin ki sta na spera. Mulher ta mora na Portugal e é, é na França que foi realizado kel evento, ka simé? Jasmine sta li na Cabo Verde, mas ele é dinamarquesa, e ta bai Europa o que kre. Um, é mais naquele sentidu di é kenha ki kala boka ki ta tene spozison, é kenha ki lenbe botas ki ta dadu trabadju, é kenha ki. Bu sta ta intende? Nton, dja sta, dja sta na óra mésmu di nu para ku kel mentalidadi li. Inês, pa kenha ki sta ta entra gósi li, ka sta ta fladu di kenha ki ganha, di kenha ki ka ganha, onti nen kuz, fladu di Organizason du todo. Kes mininu li sa es ki sta es ki kustuma partisipa, es ki sta ta fala sobri ses spiriensias di kuze ki pasa. Ka sta ben fladu ma keli devia ganhaba, ma keli ka devia ganhaba, nada di keli ka sta en jogu. Ki sta en jogu é organizason i mo ki kuzas ta rola la dentu. Ki es ki sta la dentu i es tivi dja pasa i sa ta konta ses spiriensia. Es bai pamodi es kre. Sim. Yeah. Bai ka pamodi es bai pamodi es kre ki é sin ki ta injuriadu. Thank Não you. faz sentido também isso. Thank you. Imagina, seleção de Cabo Verde. Tudo rapaz também pamodi es kre. Yeah. Mas ka pamodi es, pamodi es kre ki sta dadu fome lá Angola. Es sta lá Angola. É ka pamodi es ten ki ba dadu fome lá Angola pamodi es bai. E depois go, que es ganha. E tubarão azul pa li, tubarão azul pa lá. Mas há condições porque sta dadu que é pa es representa Cabo Pois, Verde melhor. e sabendo go, mas lá também ka ta pagadu. Yeah. Mas kel é tudu E ómis Michi ki também. ta sta na time, ki ta sta na time stranjeru, ki ta resebe mesada tudu mês pa es juga na time, es ta fla, Nau, N kre ténpu fóra di time pamodi N sa ta bai pa má reprezenta nha país, pa país E trata N ka ta sabe si, si nhos sai, má es ten ki ta pidi autorizason. Es time fla-s, Gosi di nhos ka sta bai. Nhos ka ta bai. Klaru. Mas es também sta pidi ti ki es dexadu pa es ba reprezenta ses país. Yeah. Bu sta ntende? É sima ki tanbe na futibol ta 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 gostadu, ta djudadu, tudu ta patrosina. Ora ki nhos kre tanbe nhos patrosina na tudu. Nhos Yeah. sima mesmu valor ki nhos ta da un, nhos da na tudu. Yeah. Pamodi é mesmu kuza. Tudu em prol di Kabu Verdi pa apresenta, representa Kabu Verdi. Nton, ka ta bali pena nu ben pui un na topu pa nu ben pui un la baxu tanbe. E bu sta ntende? Yeah. Tudu é kel mê. Bon, ami N ta li so pa N Thank you, txoma Alex. más algen tanbe pa li pa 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 obiba pamodi é txeu inportanti kel-li. Ami N ka fui misi, tanbe N ka ta axu ki N ka ta ben ser tanbe pamodi pa bu sa ntende? Mas skova foi dimás nha amiga, nha amiga pa pa pagou ku Skova, skova. então sabe, eu Não, gosto de escova e fazer skova. aquilo. Ah? Um fetinha. É cá fla Não. desculpa, Ah, é manda que nem. não vou querer entrar na live. Não, mas é pamó, é que nem sobre desmerece nem nada, mas é pamó bu ta atxa ma, tipo, pa tudo kuza ki nu passa e pa tudo, mo ki N ta Não, fla-u, nha amiga, é que nem esforço desmerece ki não. conseguidu fala, sim, é desmerecer Escova, de certa não, forma. escova, escova, deixa-me enganar. E Oh, pamó mo ki, ki ah, go, ku bu si ta bu ba ganha, fala ku escova. patrocinadores, bu ta fla, oia, e es ta pergunta, ah, mas foi bu experiência na Miss, bu ba conta tudo kela, e es tinha um, um doce e um, mo ki ta txomadu, kes, um papel ku tudu kes patrosinador. I ka era tipo 5 patrosinador, era kes 2 papel prenxidu di patrosinadoris. Komu é pusível bu ten tudu kel algen la ta patrosina i algen tevi ki pasa fomi, algen tevi ki pasa pa tudu kuza i inda obi kumentárius dizagradável sobri bu korpu, ma ma bu sta sima di pézu, ô tevi un koléga di nos ki se sapatu straga toku, nau, ma é pamodi aumenta di pézu i tudu más. Você Abo ku ta pelo menos entende? É ta fa pequenas coisas. pelo menos ta A mim, fa por mi exemplo, esse para mim devia ter dado Miss e Fitness ou para uma tem pol para grande, mas nunca tinha perfil para estava na Miss, por isso que nunca ganha. Então, se Então, aceitava como que por desde o casting. início, esse que flan na casting, mas nunca tá entrar. Horas que eu apagava, eu falava, não, fica com o dinheiro, nunca te acusa, porque nunca te aplica ali. Então, esse Exatamente. dinheiro que eles mesteva, esse dinheiro que eles mesteva, então, esse, imagina, gosta de também qualquer alguém está assim. Se queres ou eu logo está aquele sema que tá ganha, mano, só toma pode, pá, não me aquele dinheiro. Não sei, Se vou botar chama aquele alguém que tem perfil para tal, como fazer ele perder esse tempo? Ou com pôr acredita num coisa, e, e, e acho que a única pior coisa que existe é pôr alguém te acredita num falsa verdade. Uhum. Sabendo, mas sabe, mas te, mas te que tem coisa para tipo, é como alguém tem que dar põe, mas te que tá consegue, mas se você sabe, mas, mas o que deixa te tem oportunidade acima que os outros para competir para um coisa. Cabo dal, cabo um ganal, ou cabo um gangal estava flow, gosta de mo mota conseguir para morrer, sabendo, mas no fim, já já não sabe quem é que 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 pode e quem que pode. Exatamente. Cata, cata, cata faz sentido. Ó, meninos, Grande coragem, meninas. Yeah. coragem para nos, nos caminhar. Se você acredita, mas pode ser Miss, Mister. Ah, um coisa que eu perguntar antes. Homem também mesmo curso? De coisa. Oh, Ou- tinha, tinha um, tinha um mocinho de ilha que ganhava Mister Internacional que que consegui bem por causa de apoio. Assim, né? Again, eu nunca sabe quem é que organiza aquele Mister lá. Ah, mas boa, buca pode, buca pode estar fazendo nenhum tipo de evento. Se buca está pode manda aquele alguém para competir no país que essa tá compete. Você todos. Mas é, é um monte de coisas. E não acredita, mas, mas homens também tá passa por aquele mesmo coisa. Não acredita, mas me conclusa, mulher tá passa mais para morrer e inicialmente concurso de Miss foi feito para mulher, né? Ah, mas beleza, verdadeiro beleza é aquele que está bem de dentro, ok? E é aquele que é o real motivo de nos estar ali gosta e discute que esses tópicos ali, que é para não olhar se que as organizações ali tá conseguir chegar na consciência, mas yeah, que tem que tem nada mais sabe de que xinti sabe na onde que bu sonha está, de que pôr lá de riba assim que é para bu pode engrandecer o nome do país, de dar condições de sim está pelo menos o mínimo, bem alimentado, bem descansado, bem, you know, que é para bu, para bu fazer aquilo que você sabe fazer de melhor, que é representar a terra, mas pronto. Me dá Acho que common sense é que é tão Me dá common assim. muita gente que te fala que escusa lá para morrer, principalmente tanto influencers, miss, mister e talvez artistas, para uma coisa, tipo, esse tem medo de que ele queima projetos. Uhum. Imagina, E amigo me auxiliam foi, flá, oh, yeah, amigo auxiliam flá, yeah. esquece. E me foi E me nem que ela une os motivos, principalmente, para morrer é um projeto bonito, ok? É um projeto espetáculo. E me era aquele tipo de alguém que botava sempre lá no Japão, lá no fundo de autocarro, tá chora. Tá fala, Deus, obrigado, um lá de Cabo Verde, lá de um país tão pequenote, ali no Japão. Pessoa é tipo, tá vive aquele sonho mesmo, então tá cria. Para outros, alguém tem mais oportunidade de experienciar aquele momento lá. Mas, em vez de conta, mas ninguém tá conseguindo, vocês que têm aquele capital. Ok? Mi ki da spirienti na nha vistu, mi ki da spirienti na nha bistidu, ki, ki dja mensionaba, foi kuazi 200 kontu, foi 2000 dóla di bistidu ki txiga la tudu ratxadu, ki N tevi un luta enormi ki é pa ben divolve-l pa tras. Ok? I foi un ex di meu ki ben fla-m dipôs, un algen ki nunka nen ka sta falaba ku el más, ki ben fla, oh, mi ki paga bu pasaji, oh, do nada, nton, el fla, irmon, ku sta sta dretu, kel-li, kel-la, oh, N sta kontenti ku bu susésu i N sta kontenti ma N konsigi kontribui di un sértu fórma pa kel-la. N fla, kontribui komu asin? Oh, organizadoras, organizadora ki, ki, ki fla ma es ka ta konsigia mandaba bo, nton N kunpra pasaji. Nton pamodi ki N trabadja pa dos marka di grasa na Kau Verdi pa un anu i tal, sabendu ma es ka supostu paga-mi pa nha bistidu i nha pasaji? Nton ami N kre pa un algen speriencia tudu kel-li sen ten ki speriencia nun trauma, primeramenti, sen ten ki speriencia ninhun diskonfortu. N sabe ma sai di nos zona di konfortu alvês ta duê, má é ka sufrimentu ki bu ten ki ta paga pa el, é ka sufrimentu ki bu ten ki ta odja bus kolégas ta da ataki na txon pamodi fómi ô pamodi sedi ô pamodi kansasu mésmu di ka sa ta kume na óra, di ka sa ta durmi na óra, di sa ta labanta tudu dia sinku óra di palmanhan sima ki é na trópa ki bu sta. Kel-la ninhun ka izisti. Di sa ta poi Munti des, munti kunpanheru des pa ka ta baxu. ben, munti des ka ta ben fala kili li, es ka ta ben expõe, es ka ta ben pa, pamodi sima sima sta flau, kel medu di kema projetus futurus ki es ki es ta atxa ma es pode ben ten kel xansi, pamodi abo partir di momentu ki bo bu expõe un algu ki ka sta dretu na kes organizasons la, Abo é, é un Yeah, ficha é kel-la. kemadu pa es. Uhum. Yeah. Abo é un ficha kemadu pa es. Imajina. Ami gosta di es pode pensa si, tipo, es áreas pode falaba si, não, próximo ano ta txoma kel brother. Ami si ma gosta di es, ka ta txoma mas, pamodi é un ficha kemadu. Abo Uhum. é un ficha kemadu, dja, bu Yeah. ntende? Uhum. Alvês munti, munti artistas es ka ta, ou es ka ta kre envolve na txeu kuzas pamodi medu di kema ficha, di ses, di ses, di ser un kema ficha. Pa es kemadu na kualker eventu, na kualker kuzas ki es podia staba. Alex, Nton, ma mi komu dinheru ka ta da-m. N ta torna fla, ka ten dinheru du mundu ki es ta paga-m pa mi Stephanie li N kala boka. Ke pa N fika ta odja otus koitadu ta sufri pa mesmu kuza ki mi N sufri. I pa monti tenpu N fika di boka kaladu pamodi N fla, Nau, ami é forti, you know, dja N pasa pa el, dja ultrapasa kuza. Dipôs N ta oia mesmu kuza ki kontise onti ku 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 Jasmine, dipôs otu anu é ku otu algen. Ali dja N abri live, Leonela dja ben, Jasmine dja ben, Alia dja ben. Nton bu ta para bu ta pensa bu ta fla, yo, kalma si, na verdadi é ka so mi ki sta ta xinti si. Bu sa ta intende? So ki Ningen ka tevi koraji ka simé, pamodi un, e ta kema un fixa, sima bu fla, dos, ten algens ki ta ben li, oh, pamodi ki bu ka fla na altura, oh, pamodi ki bu ka fla antis, pamodi bu ka fla. Ka fladu pamodi ka era mumentu di flaba. Ka fladu I alvês. ma ka era mumentu di flaba. E sinplismenti isu. I I mi senpri alvês. N foi algen, tipu di algen di toma konta pa otu algen du ki toma konta pa nha kabesa. Nton, apartir di mumentu ki kel akontise ku Jasmine, N fla, yo, kel é un minininha di 18 anu ki sta li. Pamodi ki nhos ta toma-l kel oportunidadi del? I kel é se sonhu. Mi N odja modi ki el poi se korason i alma na kel projetu la. Pa dipôs óras di ben ntrega koroa pa tras pa nhos nen siker ka txoma-l, pa nhos tevi ouzadia di txoma influencers di mundu interu pa sta la, má pa nhos ka txoma rainha. I Nhos primeru rainha ki é pa ba ntrega se koroa di volta. É tristi. Ma N ta atxa ma dja txiga na óra tanbê di nu para di sa ta foka tantu. Ami, nha intuitu éra di abri kel karta li, pamodi N kumesa ta skrebe-l ke pa N postaba na un post, N ka konsigi. Éra tantus kuzas baradjadu, N fla, yo, txoma-i live. Txoma-i live, N ta dizabafa, si di txora N ta txora, si di papia N ta papia, you know, si di enbrasa kunpanheru. Grasas a Deus, otus sistas tanbê dja ben, dja nu papia, manu Raiz tanbê ben li ku knowledge. Abo, gratidon di fundu nha korason. Bu sa ta intende ki ten stadu ta uza bu plataforma pa kuzas ki literalmenti ta inporta, ki é saúdi mental. I kuzas ki, ki ka ta faladu del nen na redi sosial. Óras ki kuza é, é konkursus di beleza, e ta afetou bu saúdi mental di tal manera ki mi N fla-u, N ten kolégas di 3 anu atrás ki ti oji N ta manda mensajen, Ê, bu é linda di manera ki bu é. Pois. Bu sa ntende? Pamodi el ta fika ta xinti kulpadu pamodi el, el ki éra más fofinha di tudu grupu i oji el é ki é más magru di nos tudu. Bu sa ta intende? El ki éra más fofinha, nton el ta fla, Yo, minis tudu sa ta pasa fómi pamodi mi. Bu sa. Bon, só pa konplimenta, Yeah. antis di sai, nu ten ki ta para di akridita na falsa, tipo, falsu kuzê di, di kel kontestu di kuzê. Nau, oji N vense pamodi N tinha ki ta pasa mal. Nau, alvês nu ten ki ta vense, má nu ka ten ki ta pasa mal, nau. É ka pamodi. Nu, nu, nu ten ki ta, pa nu vense, nu ten ki ten pasa mal, nu ten mal ki nu, nu ka debia pasaba, nu ka tinha nisisidadi di pasa el. Klaru ki nu ta prende ku kela, é sénpri pa prende pa más pa frenti nu ten algun kontributu, algun bazi. Má ten mal, ten mal ki nu ka dibia pasaba, ten mal ki ka tinha nisisidadi nu pasaba. Steba, gósi nu sta na kapa di L'Oreal, má bu ka tinha nisisidadi di sta na misi ta pasa fómi. É ka bu pasa fómi ki bu sta na kapa di L'Oreal oji, é pamodi bu trabadju. Nton nu ten, alvês nu ten ki ta para di akridita ma no, nu, mi oji N ten ki ta pasa mal pa manhan pa N vense. Nau! Nu ka ten ki ta romantiza kel sufrimentu pa nu pode ben vense má pa frenti, nau. Nos, nu ta, nu ten ki pasa sábi pa manhan pa nu pasa más sábi inda. Nu ka pode sta ta romantiza kel-la. Si oji bu sta mal, da spidenti pa bu sai di kel-la. É ka pa bu ten ki ta pasa mal pa bu vense, nau. Bazikamenti kel-la. Thank you. Nhos fika dretu, Thank nu you. sta djuntu. É nós. One love. Beijinhos, meninas. Ah, Stê, talk about how you have to present the social project too. Meninas, sima N flaba antis, ser un miss é para além di poi koroa na kabesa. Desdi mês di fevereru nu ten stadu ta engaria fundu ki pa nu faze skolas, ka simé, ki pa nu faze kampus djuntu ku parseria ku Dominique e Anderson, ki é un grandi jogador di nos seleson tanbe, ki é pa nu kria oportunidadi, pamodi é kel-li ki é intuison di nha live, ki é kria oportunidadi, ki é pa nu sin splora talentus di Kau Verdi, ma Kau Verdi ten txeu talentus, ma pa splora di forma digna, ki é pa manda-s pa ba reprezenta-nu. É ka ora, sima Alex fla gosi li, é ka na sufrimentu, é ka na oh kala boka, ô bari baxu di tapeti. Txa dexa Melanie entra mutu faxi, minis N ten ki ta dexa nhos bai go. Ami é mutu grata mesmu, mutu grata, pos sima N fla, kel-li é un sala ki dja ten anus trankadu na nha garganta y ami é grata oji di ten un plataforma na undi ki N podi spresa, ka simé, sen xinti ma N sa ta ser julgadu y N ta fla klaru, N ben mesmu priparadu pa kel-la pamodi mudjer preta sa, mudjer preta é super eroi, e Bu ten ki ta toma kel ki bu dadu i kala boka kietinhu pamodi sinou bu sta kuspi na pratu ki dja bu kume. Mas N ka kre pa otus pesoas kontinua na kel iluzon di ki ami é kuze ki mi é oji pamodi organizason di Miss Cabo Verde Internacional. Es foi un grandi fator na oras ki N ta fla-u dizafius ki modi ki N ta toma oji na nha vida, pesoas ki N ta odja ma óras ki ben ku un sértu hate, ku un sértu negatividadi, ku un sértu invéja, ku un sértu enerjia negativu, é un melu refleson di kuzê ki es é. I tudu kel-li, perdon, N prende duránti ténpu di Miss. I kuzê ki mi é más grata é, para alén di ter dadu mi kel palku, Miss, é di ter mostradu mi o quão forti mi é, ok? N ka sabia ma N tinha tudu kel forsa li desdi ki N larga tudu li na Merka e dexa 3 mes di renda pagu ki pa N ba konkoreba na Miss Cabo Verde. N ka tinha nen noson. I grasas a Deus dipus di kila ki N fla bu sabe un kuza, dja N ten 3 mes na Cabo Verde sen trabadju pamodi N ta fazeba modelajen, era na nhas tempus livri, N tinha nha trabadju di segunda a sexta, oras ki parseba nha modelajen N ta fazeba, ma senpri kila ki foi nha sonhu. I Tudu dizafiu ki N pasa, tudu fronta ki N pasa mesmu, ki N volta pa tras, N fla, bu sabe un kuza, si el ten 3 mes, ixi, é 3 mes na Kau Verdi, dipôs más un mes, 4 mes, uns 5 mes si nu total, dja N ten 5 mes na tudu kel afronta li, ok? I N sta li vivu, firmi, forti, Deus inda tene sakedu di pé, é pamodi N ta konsigi N larga trabadju i dja N ten Ami é mudelu internasional, so kila ki N ta faze. E ten duranti 2 anu. I é grasa a kel a kel mal ki N pasa. Nton, gratidon, ne? Mas ka ker dizer ma otu algen ten ki ta pasa mesmu mal ki algen pasa pa el, pamodi la fora é ka si. Nton, N ta pidi un apelu pa tudu nhos, ok, organizadoris di Miss, pessoal N sa ta oia txeu, txeu, txeu Un ki ta fladu, Fidju Rocha ki fla ma el kria entraba li tanbe. Un pesoa ki N ta adimira txeu se trabadju i txeu sabi, nton N ta gostaba di Alô, tinha li. Olá! Tudu bon? tudu bon? Dja N dura ta odja bu pididu li, nton fla, xa-m dexa-u pelo ménus últimu. Ya, N entra pamodi desdi sénpri N kria falaba pamodi mi N ka tive oportunidadi di fala kantu ki éra nha bês pamodi N ka tive mésmu koraji ki bo. Ami N ka txiga di ser finalista entri aspas pamodi kuza ki kontiseba na na misi di anu pasadu. N bai partisipa na casting, ami mi é mi pikinoti, N ten noson, N tive N ten un metru 63 i altura ka sta pidiba kes tenpu pa partisipaba na misi acho ki é 68. Nton mi oja kel kuza N ka bai, gentis di organizason ki fla-m sin, eu bai partisipa pamodi ma dja es dixa altura. N bai, N faze casting, es odja-m na casting, es midi nha altura la na casting, es odja ma ma nha altura ma éra 63, es faze-m tudu pergunta i tal, es ben pasa-m na top 40. N fa, i dipôs, i kel segunda parti pa pasaba pa i top 25, ki éra pa nu fazeba un vídiu ta falaba di ODS i tal, N faze kel vídiu, N staba na final di simestri, ku txada trabadju pa faze. Mésmu asin, ranja ténpu faze nha vídiu tudu enkuantu Es ben manda mensajen, parabéns, ma N foi skodjedu entri kes i top 25 i tal pa, pa finalista, kuze, kuze ki meste pa akapamentu. Tudu enkuantu, ma dja N sa pasadu. Ora antis di ben divulgadu na pájina kes top 25, sinhora Nereida ta txoma-m ta fla-m, N sta na testi, un agente di mi sta txoma-m, N kumesa preokupa. Dipôs, N sai di testi, ma N atende-l. Sinhora fla-m, Ah, nau, mas ben odja ma gosi ka sta ben avalia, mas ben odja ma nha altura ma ka é, é indekuadu, kuza mas ka ta aceita nha altura na, na Japão. Pamodi ku dixa ti ki ma txiga top 20, di 25 finalista pa bu ben fla ma nha altura. Bu ka odja na casting, kel la era kuza ta evitadu desdi casting. E dipôs gosi mi sta oia dezabafu di mi, ki fla, kuza li é muntu más podri do ki N pensaba, imaginaba. Gosi mi sta oia tipo ma foi livramento, que foi Deus que livrou de entrar na tudo que coisa ali para passar, tudo que sofrimento lá para Não tive amigas que entram que quando tem relatos não fica aquela coisa lá. A mim na época eu queria falar para um para um falar coisa que que acontecia comigo, só que tipo nunca tive mesmo coragem que que o livro só tive para mim, em mim só contra uma associação inteira que que existiu. Nton, N dexa ketu, N fla, N ka sen faze konfuzon, N ka sen nada. Ma N pensa, tipo, ma es ta faze un pididu di diskulpa más formal ô algu do tipu pa kuza ki es kontise ki es faze ku mi. I nha família, monti gentis fla, N ba mete prosésu, tal. N fla, dexa ketu, N dexa la. Ma kuza li é mutu más podri du ki N pensaba. Disculpa. É, é só isso. Disculpa, N tive ta experiencia kela. E N gosta di mo ki bu odja, mo ki bu refleti tudu kel kuza ki pasa ku bo li komu un livramentu. Pamodi kantu ki N ganhaba, N ta lenbra ma ti algen ta manda-mi mensajen, ta fla, oh, kes otus miss sta li ta faze live, ta papia mal di bo, kel-li, kel-la. N fla, es ka ten noson di modi ki es ten ki ta agradese-m. Es ka ten noson di modi ki es ten ki ta literalmenti agradese-m pamodi di ter-s livradu di kel kuza ki N sa ta pasa li. Bu sa ta intende? Nton, N ta spera ma un dia, é un sonhu di meu, bai pa Kau Verdi i faze kuzas dretu, di forma kuretu mesmu. Mas N ka ta faze-l enkuantu N ka sta priparadu, pamodi N ka sta ba bindi sonhu, sonhus inalkansáveis pa ningen. Pamodi mi dja N sufri na peli, ok? I, i é ka so mi. E anu pasadu, kantu N staba la pa divolve koroa, organizason interu staba ta fla-m, Stephanie, bai muda la, la na New York, kunpra so kel kontratu ki bu meste, nu ta djuda-u, nu ta, nu ta sa di tudu pa bo, nu ta trabadja di grasa si for prisizu. N fla, Pessoal, inda ka sta na óra. N ka pode, N ka pode da nha téra kel ki inda N ka ten pa mi, pamodi nha téra infilismenti ka ta konsigi da-m nada gósi li. I mi N ten ki, óras ki N txiga la, dividu a, a kel fama ki sa ta dikore, ne, N ka ta ba konsigi patrusínius, ok? Nton, N ten ki ta literalmenti trabadja pa dia ki N tiver ta abri algun kuza di meu pa N abri-l ku nha dinheru. Ki si ka funsiona dretu, pelo ménus dja N sabe ma tudu algen pasa sábi, ma tudu algen konxe kunpanheru, you know, aproveita di kes iventus o másimu pusível. Kes seminar, kes workshop, ma algen ki sai di la transformadu pa da un ladu di un kuza puzitivu i nau negativu. Nton é pur isu ki N ta fla, é tudu kuza na se óra. I diskulpa-m bu speriencia kela, N ta fla-u ke pa bu ka dizisti, Não, ok? Di kel-la kel sonhu é ki un bu kuza ten ki la. mi mesmu kaba N ben disisti tanbe pamodi N sai ma devidu a nha altura komu un mudelu ma tipo kuazi ninhun ajénsias ka ta ben kre kontrata pamodi nha altura. Nton kel-la é un kuza ki. Mi disisti di dela bastante tempu. Mo ku txoma? Maria. Maria. Ami é modelu na Nova York. N ta trabadja ku algen más pikinoti ki mi tudu óra. Ki alvês ta pagadu más txeu ki mi. Ok? Bu altura ka ta difini bu talentu. Kuzê ki ta difini bu talentu é bo bu sabe lé kuzê i bu trabadja pa bu aprimora-l. Ami dés ki N sta li na New York inda nhos ka odja-m na ninhun fashion show. Pamodi es ta fla, oh, ma N ten, ma N ten anka dimás, ma N ten kel-li dimás. Nton, enbês di N sta ta foka na sta na fashion show na undi ki N ten ki ta ten dos metru, un metru i oitenta di altura, ten ki ta ser magru bo un palitu, pamodi ki N ka ta foka na sison di fotu? Na undi ki N ta faze más txeu dinheru ki minis ki ta sta na, na, na palkus. N ta txek? É verdadi. N ta sta na más, N ta sta, N ta ganha más txeu dinheru ki minis ki ta sta na palku. N ka ten ki ta faze dietas malukas. N ta sta na set, N ta dadu kumida 24 óra, N ta perguntadu si N sta dretu, si dja N bebe, si N sta ok, si produtu ki N sta podu na rostu sta faze-m algun alerjia. Enkuantu minis sta la, kes magru sta tudu ta kume jelu, pamodi es ten ki ta kabe na ropa ki pa es pode disfila ku el. Ka bu dexa ningen tra-u bu sonhu. Bu ten un kabelu tão bunitu. Mi sta na kapa L'Oreal é pamodi nha kabelu ki N disprezadu el ku 12 anu di idadi, ok? Ki nxinadu ma é ka bunitu. Ki kantu N ta baba misa es ta ma José fla bu ten ki ta poi peruka. Ki N stand up N fla no ka ten ipótisi. Ami Stephanie N ka ta bai nton. N ka ta bai. Má ka bu dexa ningen pô-u ta dizisti di bu sonhu trokadu padron. Si bu ka for mudelu fotógrafu i fotográfika, bu ta ser mudelu i di di disportu, bu pode ser mudelu di kabelu, ten várius produtus di kabelu ki ta gostaba di trabadjaba ku bo, di peli, di di makiajen. Minis, Mundu é tão grandi i nos nu foi fetu pa nu sunha. Ka nhos dexa nhos sirkunstánsia, nhos i kuzê ki dja nhos pasa na vida difini na undi ki nhos ta txiga. Si realmenti ser mudjer é kuzê ki bu krê ser, bu ta ser sin. Pamodi ki nau? Pamodi ki nau? Ok? Acho que kel-la ki N Deus tinha pa N flaba bo gósi li. Obrigada. Acho que kel-la é motivu ki N fla, não, N tinha ki ta dexaba kel minina li entra pamodi dja N dura ki N odja bu nomi li. E sta, acho ki uns, sta 2, 4, 6, sta 8 algen inda, pessoal, N ten ki ta bai. N ten ki ta bai, ami é extremamenti grata a Deus, ao universu, principalmenti di ter dadu mi korajen, ok? Pamodi Ma N sta fladu, N ka ten nada teme, pamodi N sabe kenha ki sta nha tras. N sabe kenha ki ta labanta-m to ki N kai. N sabe ma dja N kema 1001 fixa gosi li di oportunidadis di trabadju na futuru, mas Deus ta da-m midjoris i maioris. Pamodi tanbe N ka kre pa ningen sta li ta inspira na mi o ta i mi li di boka kaladu pa mas 3, 4 anu ta odja minis ta sufri, né, oras ki kuzas sta sta ser fetu di forma ilegal, pamodi kel-li é ilegal, ok? Nton da sima bu fla, grasas a Deus di kel livramentu i ka bu skese ma si mudelu é realmenti bu sonhu, ma bu ta konsigi, ok? Obrigada, nos pa bu ben li i expõe uns ou muitos comentários de quem está fala, ah, pamodi ka expõe antes. Coragem, só no odjou ta faze kela lá, no toma coragem também de bem li, bem desabafa e conta nos experiência, nunca estava com aquele coragem no mesmo tempo de boa para dar aquele passo ali para não te, ter coragem de bem li e expõe também. E mi se ka era pamodi kuza injustisa ki kontise ku Jasmine onti, N ka ta tinha koraji di vinha falaba li. Pamodi ami é ka un algen di drama, ma mi tanbe é ka un algen di fika ketu oras ki injustisa ta kontise. Ok? Ma un beijinho na bu korason. Beijo, Eu espero não ficar. obrigada. Qualquer coisa que bu meste de modo que pode ser modelo e dicas, um está ali. Ok? Tá Então, bom. Dar um fala na Tchau. direto. Beijinhos. Sol, gratidão de fundo do meu coração. Ami é extremamente grata. Por favor, para nunca se É, você minha amiga, amiga, ligou eu pôr na fronte, né? Vou ficar ali, trumar lá, já tá. A brincar de live. Ah, mas hoje, ah, um chamado, mais um chamado para Deus. Ah, e sempre ainda pedir Deus nas minhas orações que que usam como ferramenta disponível para manifestação desses milagres. E que importa o quão medonho kel manifestason asves ta parse ser. N ta kre pa senpri nhos obi ku kel nhos vos interior, sima mi dja N obi oji, pamodi si N fla nhos N ka ta N ka ta konsigi durmiba di noti oji si N ka si N ka manifestaba. E duranti 3 anu. Ke pa N fala es verdadi, ke pa N tra-l di petu, ke pa N tra-l di garganta, ne? Ke un chakra ki N sabe ma N ten ki ta midjora kada dia. I axu ki 26 anu ben mesmu pa kila, pa N kumesa ta fala nhas verdadi, sen medu di ser kritikadu, sen medu di ser julgadu, sen medu di kema fixas ku trabadju, pamodi grasas a Deus N ta vive nha sonhu tudu dia. N ta kre pa tudu algen vive di sel, sen abuzadu, mua, sen abuzadu, sen maltratadu i sen podu ta xinti ma es é ménus di kel ki es é, ok? Abo é kapás. Sunha i sunha altu.